Right, so last time we need mama study tinapanga end pamene amaruza za Daniel. Right, so presentation yacho inakwepanga title ti Daniel's diet. Ready? Nkhani ya chakudya. Ready? Ndiyofungira bwanji kuimvesesa amalo makazuya. Mene tupera mapita nthawi. So pakakhala ma emphasis osiyana makamaka tikabwera ku buku la Daniel nkhani ya zakudya. Kuti no mwina chakudya china yake ukachidya chitakupasa advantage mene tikumapita nthawi. Ready? I think anafunza kind of information and the like, right? So anafunza kuti kodi chakudya chimadesa munthu. Ready? So tifuna kupanga studies zimene mogwirizana ndi mene Bible kunene. Yeah, so anyway, still don't end Daniel chapter 1 again. Sure. Daniel chapter 1. Okay, Daniel chapter 1. Tunaona mukale, so about study yathu Daniel's diet. Diet zakudya zimene amadya ndani Daniel. So nkhani ili apa ndiona kuti Daniel azakalapita kuchipulu, kukapole, anakakhala ku zaka 3 years. Tare tunenepa Daniel chapter 1. Daniel chapter 1 verse 5. Verse 5. Ndipo mfumu inawayikira gawo la chakudya cha mfumu tsiku ndi tsiku ndi la vinyo wakumwa iye, ndi kuti awalere zaka zitatu kuti potsiriza pake ayimirire pamaso pa mfumu. Yeah, so analiko ku mabwalo a mfumu zaka zingati? 3 years, eh? Okay. Now, then by verse 12 ariya. Verse 12. Muna tuwenengira 8 kana 12. Verse 8. Koma Daniel anatsimikiza mtima kuti asadzidetse ndi chakudya cha mfumu kapena vinyo amamwa. Chifukwa chake anapempha mkulu wa adindo amole asadzidetse. So yeo Daniel samafuna zidani azidetse. Right. So talende wenga verse 12 ariya. Verse 12. Muyesetu anyamata anu masiku 10 atipase zomera pa nthaka tidye ndi madzi timwe. So tikamona masiku 10, even like Ines pana nthanga pamene akhala pakudwala kuma through kungwayesa ndi zakudya onzatachira. For example, munthu ali ndi BB oti alibe sugar and BB jabe ngompasa let's say melon adima mawa masana adima madzulo 3 times a day for 3 days. BB madana imatsila yose munthu oti let's say ni masters ndiye masters jafika kuti no akapita chunguza mapanga magazi imakhala lipidiwe angodya ma fruits, let's say apples mamadya cabbage masana, apples madzulo ere ngoma pasa kaini pepa katsabanya na ali quarter of a teaspoon mazo let hazima for 3 days. Maso saja madani amapita that ndakhala ndikuona ne maso anga lo munthu ali diabetes type 2 kumpanga juicing at least 4-5 days mangupanga majuice akabichi ka ojeni mama gula kabichi ngati jani kabichi na just spinach osaswe kabichi kole fa lettuce broccoli simza gula lettuce mama juice every hour mama mpanga mazulo 6 hours every hour mama no I remember ndikatira that was the first program na lembe azimai nani anapata amwene anamukhobi mudabwa mapache za black suza no makaisa figure was napa kameza inarani inabunida reverse that was type 2 right. So zimezwika papa anthu amazoa zimene akugamba kuti muti yese ife masiku angati 10 mutione kungula athu and everything kuti ife ndawo tikusiyana bwanji tinozeneve. So chimene manena chino tikaona nkhani ile apa inali nkhani ya effectiveness ya diet ya ku Babylon. Makosana na diet siyo ngati pasejani singati pese thanzi kona mzalaku muti pasi masiku angati 10 amene ali okwanire kuti munthu kuthakona kusiyana. So mapita siku masiku 10 zalika nchani anaona kuti makosana akuoneka bwino kuposa ndani ena ndipo chifukwa imene nacho zakudya zajani za mfumu ndikhuga tinozeneve. Right. Okay, so ndimafuna nokwerenga wena by Daniel 10 I think nawe werenge. So Daniel 10. Now diet imene anapasa umene ndoti kwa mfumu anakhala mu diet imene kwa zaka zingati
3 years akudya pause ndipo mulungu anadalitsa ndi nzeru yeti ndikumvetsa maulosi ndi zina zonse zotero yeti ndiyeti mwana atino buku la Daniel ndilabwino kumbifana no ngakhale makamba mbiri za history tatenga ma principles mbiri ya history ndikumvetsa zinthu za mapita ana nthawi. For example Daniel chapter 3 muli chifano chimene anayikanda Nebukadneza aliyesa chipembeze kuchimu 7 kuiso chani fano limene aliyesa zafunika tani alipembeze ndikhuya tinozenebe. So pali angali ma portions okuti akamba za mbiri chabe historical facts tukamvesa. So apanga akamba za diet izofunika kwambiri kuti zivesese right. Daniel 10 verse 1 mpaka 3. Chaka chachitatu cha Koresi mfumu ya Persia chinavumbulutsidwa chinthu kwa Daniel amene anamucha Belteshazzara. Ndipo chinthu icho nchoona ndicho nkhondo yayikulu, ndipo anazindikira chinthucho nadziwa masomphenya masiku aja. Ine Daniel ndinalikulira masabata 3 amphumphu. Chakudya chofunika osachidya ine, nyama kapena vinyo tusapita pakamwa panga, osadzola ine konse mpaka anakwaniridwa masabata 3 amphumphu. So apopo ine mene ndingawire ngimene ngandala bwisa mthanduze wano best ipi atono sana je china yose sana je nyama sana je so wine kudya chokome mpaka masiku anga 3 weeks iradusa komanso ndi chakudya chofunika osachidya ngati chokudyacho chinali chofunikira kwa iye sana je ndinoze nibe mwanjira inapata 3 weeks anapezera watani abwera kwa yasa kabena lwagisa muntu wanaotera akulu ine sinawerenge buku linalese paka panadusa para kwanera 3 weeks ndote paka 3 weeks ndote ambasenga yani mabuku. So apapo tonatno ali ku gawo la mfumu yedi kupalesi kuja yeo sana jeza kuja za mfumu ifoni nkhani yakuti sizinayi zoti zitawapasa nyani tanzi nyezo zoti zingwadesa basi ndikhupa tinoze nkhani yakuti ali tanzi mema jawo. That's why huku by this time inali mfumu chaka cha chitatu cha mfumu ya Saidi yani inali ndi udindo mupesha amakhala yekha right. So if that's the case zojendera amazikonzera ikhanimuna zoleno. So by default anamvesa ro nkhani kutene anasala chakudya 3 weeks kuti chakudya chine chabwino sindichidya, wine nyama sinditani meaning to say apatatha that time ndatanapanga revert back simzanga ndikunama komane neyo ndikwerenga lyoje yeah. Anyway, so but kumvesa kumene how important ndikofungira bwanji kuti timvesese nkhani ya chakudya yet tendibwera ku Genesis kama fuso takufusa Genesis chapter 1. Tikapita Genesis chapter 1 tona na mu Eden Mulungu anamulenga munthu wangwiro yeti kuti kamata wangwiro ndio anamulenga palibe vuto munthu alibe chani vuto alilose yeah. So tentambeni Genesis chapter 1 verse 29 audio ya verse 29 ndipo anati Mulungu taona ndikupatsa nthelere lonse lakubala mbewu lili pa dziko lapansi ndi mitengo yonse mmene muli chipatso cha mtengo wakubala mbewu chidzakhala chakudya cha iwo. Yeah, 10 verse 30. Verse 30. Ndiponso ndapatsa zinyama zonse za pa dziko ndi mbalame zonse za mlengalenga zakwawa za dziko lapansi mmene muli moyo thelere laliwisi lonse likhali chakudya. Ndipo kunatero tabana nyebe. So Mulungu akwaza anthu ona uno ndapereka mwanjirena munthu mwileni chimene amadya zinthu zodani zomera zokhazokha ziyadana anapempha kwa zaka zitatu amadya zija zimene amadya Adamu ndi ndani bihava chimo kuli yani kulibe. So mu design ya munthu mene Mulungu analengera munthu anamulenga ndiyo ngati no kuti zinthu zonse zitheke bwino mu Eden kana kwina lero munthu amangodya yani zakudya zaja zomera basi ndikhuya tinozenebe right. Zomera zake ma fruits, ma grains, ma seeds manjina na zithu zibaso nkanga ndizo. And actually silingaweruze zakudyazo ndi ma conditionary yori mala ko manka mango ndikati zibaso manza anthu mango mabozi mona tikati tuone mbwino kuli zibaso zambiri mbiri zoti mala ko anthu sana zidyero kwambiri nere. So
muideni munaso zinaonongeka ndi flood chiyani sina bwino nthawi komano nthawi imene ndi variety yambiri that was manga sustained. Okay, so then Genesis chapter 3 verse 17 akhatachimwa yeti muzika ikati muzika ikati mulo wasitingani ndia Daniel. Okay, Daniel 10 verse 3. Okay. Nina kuti after 3 years ya ulamuliro wa Nebukadnezar kuti vino wachoka pabwera Cyrus. Nda kuti sorry. Okay, mina nikonene Daniel anakhala ku Babulon since atapangira capture parachoka sorry ningofuna ningokonza musalamaise Nebukadnezar amaliza ulamuliro wake na Belshazzar pambuyo pake Daniel ali konkobe Babulon itagonjesera pamene unabwera ndani Cyrus ndiye Daniel chapter 10 kuchitika mu chaka chachitatu cha ulamuliro wa ndani wa Cyrus uja. Okay, mutafuza kusalama so ngalina kubalisana mwankira. Okay, nde foja ni amachulo kuti chizungu kuti sinaji cha flesh foja flesh tuzoni sinaji cha flesh even wine akonde unaenda disabilities. Okay, kuti wine okubalisa ndo wine be flesh tingo parties at flesh tingo zikambia. Okay, all right. Okay, tibira ku Isaiah chapter 65 Okay, tikapita ku Isaiah ndikira 65 Okay, mu Bible amakamba za new wine ndi wine pa Yesu anapanganya tinole ndi wine. Water and wine, Okay. 65 verse 4 again. Verse 4 amene akhala pakati pa manda ndikuona mwana wanseri amene adya nyama yamkumba ndi msuzi wa zinthu zonyansa uli mbale zawo amene ati iye atere Yehova monga vinyo watsopano apezedwa mtsango ndipo wina ati asali ononge pakuti muli mdalitso mmenemo momwemo mudzachita chifukwa cha utumiki anga kuti ndisawa ononge onse. So tikona Psalm 65 verse 18 amakamba za verse 18 verse 8 65 verse 8 so okay Psalm 65 verse 8 amakamba za vinyo aja watsopano tingamakamba za vinyo chivaso cha mphese ma ngarupa mukakumbwa ma Nazarite ma Nazarene okay makanya ndala amazipereka wa Mulungu tunosameta sisi free and hena giga juice right ne mozi mama amene amapasa ma Nazarite samafunika agwire chivaso cha mphesa khungu lake even nthanga lake even kuma kujoka kumpasa yani cha mphesa so nkhani ikulu ndionena kuti tingamakamba za wine tingaona Bible ngeti ukafinyidwa wine is just pano pati matha kusiyanisa ife timathana ndi grape juice kapena mathana atu chani fermented wine wine wapita uchika uya ma grapes ma grapes ajoka afinya mapanga wine even ndikakamba zajanisha za gonero timapanga ya timati wine pajesa naruno tengani chikoyi ndi mwazi wanga vineyard so it's the same thing so ngana mwankino kapena mimi kwa fresh muna mtawanka mumwindi yako niwango tengera no fosemena fisa because kapena focus na ba fresh ukawa kapena ba wine kwa kani okay wina presentation kwa mamena ikamata
Mwakhana mwene. Tibe yanko kala komande kamafika. Okay, komanda mkhana yako ili ababa. Kuti tingukamba honest it. If you mwana no Daniel 10:38, I ate no pleasant bread, neither came flesh, no wine in my mouth, neither did I anoint myself at all till 3 weeks of the food. Ndeuria, it after 3 weeks anapanga revert back to normal condition. Zingana na mwene, ine hapo meneni masala musini maja breakfast ni maja lunch. Paka kwa miezi 4, right? Ngwe sanze. Ndeka ta miezi 4 ngora. Ndubwele sasa. Zubeza na chini. Ukona mana kuti no. Mundane chapter 1, nkhane yako inaona kuno zimene nyama imene mapekera ndi Nebukadneza ndi makosana aja. Sizina zote zingaba sethanze. Kona na achali kuti makosana, give me 10 days. Basa ni masiku 10, inesa jezi ndi jezi ndi jezi for masiku 10. Komanda mbo khala pa yekha, right? We can see kuti no about Daniel 10 verse 1 to 3 imene ukufollow kuzira. Okay, so you say kuti no during that time anaba samasiku 10 kuti no yamshanda basazimeza ngase zomera kuti ndije mundu wane after 10 days. Yeah. Then you lamba no khala ba ikanambira so kudya zijaze zoma magana. Okay, after 10 days, that's known as a kano close to 3 full years ku palace and anakhala nditu awudya fully is up house and everything else. Kumano if I come here, mina ingoyelenga Daniel 10 verse 3. Mina kuvesera kumva mudani. Okay. Nasi mbona iso. Mutawelenga. Okay, anakosa kuti ningovela kuti anahamba kudya zimene angakana kudya zimene ziyazo no. Ready? Komano zimene akudya apa zimene iye khama konze. But tabilize. Alright. Tabilize. Alright. So if we look at choices of the minimum pekera ku Babylonian ports, here sana chite na imene jaya ndikuba tinoza nebe. Kumano zinthu zimene wazitchula pa Daniel chapter 10 verse 3. Yeri mina tangwerenga Daniel 10 verse 3. Ngwerenga in your version. Undiyana ngizungu? Yeah. Okay, Daniel 10 verse 3. 10 verse 3. I ate no pleasant bread, and there came fresh no wine in my mouth. Imanga yebomba. So anakhala mukalenga verse 12 yana anakhala 3 weeks awudanda ule. Right? So munthu amene chitika njani? Sana je pleasant bread yet. Sana je sujana fresh ndi yana. Nyama, okay. Kabena sujana wine yet in my mouth. Kena ndabike ndalo ya? Neither did I anoint myself at all. Okay. Sama banga zosizo kufika nthawi gate. 2 whole weeks it was fulfilled. So which means 3 weeks itatachina ndika njani? Anabwirira tuzimena zichulapo voice. Koma sizofana ndi zimene amapasa kuti kuma courts ajani ababel. Msifanga muli verse munene. Daniel anakana zimeze zokuzaku Nebukadneza ndazi zake. Chifana kuti nzezo zimudise. That's not okay. That's in 10 days. Muchiro kona kusiyana. Right? Anakana Babylonian died. Kenako akukhala bayika. By this time he was high ranking mfumu ajani. Was middle page. Yeah. So for these 3 weeks akujani. Saudi bread, flesh, the wine. For 3 weeks. 3 weeks igata. Which means akujani the flesh, bread, the wine. Koma izizi ndizosana zimene amapasida kuti kuma courts ndikhuba ndingoze nebe tisayona no at this time ana Israel na unena kuti no Mulungu anapereka alawanso kuti atakudya zinthu za fresh bora zikheza clean it sinza ngati ndikusokoneza Bible koma iko ine ubveka nyanja ndiyonje. Alright, tendibidilize. Alright, so taona ku Genesis chapter 1 akuti cha Genesis chapter 1 akamba kuti cha akamba zoti no Adam ndi Hawa timafuna tivese nkhani ya zakudya fatano Daniel anasafuna zidise. So ndikapita Daniel chapter 1, sorry also Daniel chapter 1, Genesis chapter 1 kuzefuta Adam zimene amaja ndizomera zokhazoka ndikhuba ndonze nebe. That was zakudya zimene Mulungu anapereka munthu asanatani asana chini. Right? Tikapita pa Daniel chapter Daniel Genesis chapter 3 verse 17 akuti chani munthu ana mutima umene Genesis 3 verse 17 ndi 18 ali yani verse 17 kwa Adamu ndipo anati chifukwa kuti wamvera mawu a mkazi wako
nudya za mtengo umene ndinakuuza iwe, usadyeko nthaka ikhale yotemberera, nthaka ikhale yotemberera chifukwa cha iwe. Kusauka usadyako masiku onse a moyo wako. Minga ndi mituwa zabalira iwe, ndipo usadya therere la mtengo. So after sin, vanaonjezeranso yani ma vegetables to the diet ya munthu. Ndikhuya tingozinebe. So fruits, nuts, grains, vegetables and seeds now forming diet ya ndani ya munthu. Right. So pakupita pa nthawi muzati nabwa chigumule. Genesis chapter 7 verse 12 yani. Genesis 7 verse 2. Verse 2. Nyama zonse zodyedwa uzitengereko wekha zisanu ndi ziwiri. Ndi amphongo ndi ayikazi yake. Ndi nyama zodyedwa ziwiri. Zosadyedwa ziwiri. So tikaona mu chizungu angapeka ona nyama zonse zimene zoyeresedwa. Yeti azilenge zingati ma 7 nyama zimene zodesedwa azilenge jani ziwiri. Mu chizungu akamba bwino no clean kinako jani unclean. So nthawi yanowa imene ikubwera Mulungu anayamba kusiyanisa pakati pa nyama zimene zoyera ndi zina zosalani zosayera. Ndikhuya tingozinebe. So zoyera zija anazilenga ma 7 ndi ngatali nkhosa zipo 7 pamodzi 14 7 ma pairs yemwe ndayikazi paka 12 ine ngatili nkhumba ingati imodzi basi chifukwa chani Genesis 8 verse 20 masiku atakwana kuti chigumula chachitika kwauma kena kunowa atuluka chinanjanja. Ndipo Nowa anamanga guwa lansembe la Yehova, natenga nyama zodyedwa zonse ndipo zodyedwa zonse napereka nsembe zopsereza pa guwapo. So analenga ma 7 why zinama zimatani zimaperekedwa nsembe. Ndikhuya tingozinebe. Right. Genesis 9 verse 3 4 5 aliyan. Genesis 9 verse 3. Zoyendazo zonse zamoyo zikhale zakudya zanu, ndipo therere la wisi ndakupatsa ninu zonsezo. So Mulungu pa nthawi yananatino zoyenda yeti nyama zoyenda zikhale zakudya za ndani za munthu uno after chani chigumula. Ndikhuya tikona menebe. So after chigumula zoyenda nyama inaperekana kuti munthu atakutani atakudya. Ndikhuya tikona mene zimenere. Why not kuti anthu azingudya before the flood? Fanala not kaona muno mweto na no before the flood most of the vegetation yalipo kale ndikhuya ndiyonje. After flood achitika obviously ndisizingabere mwajangu pafunika panga wenye drainage chane. So anaroke zoyendazo muthaumade kina ngoja verse 4 10 verse 4. Koma nyama amene muli moyo wake ndiwo mwazi wake musadye. Zona mwazi wanu wa miyoyo yanu ndizafuna pa dzanja la nyama zonse ndidzaufuna, ndi pa dzanja la munthu pa dzanja la m'bale wake wa munthu ndidzaufuna moyo wa munthu. So apa unena kuti munthu akamadya nyama asadye chani mwazi. Why? For mwazi ali Mulungu atani aufuna. Now of course it uzawa nawo nova ngakwankhula ndi anthu nawo muna sangati ovesa chifukwa chake panthawi kumano panopo ukamada vanhu kameza yani vacha magazi mwanjirena moyo wonse wa munthu umakhala muchani chifukwa ine madokotala amavala maglove akamapanga operation kapena akamakuyeza safuna nthenda yakuwa adani wapasire. So mwanjirena tikamakamba za nthenda ya nyama china yonse zimakhala zimuti magazi. Ndiye to prevent zinthu ngameza Mulungu anatono mwazi musadani musadye koma pene fere mavesesa chifukwa chake. Ndikhuya tingozinebe. Kumana panthawi understand na kuti yayi ukangoti mwamazi moyo wa nyama ya Mulungu azadani azawufuna. Kumano what use has God ndi moyo wa chinyama? So nga mundi vesese fari Mulungu athalenga china mera angafunire. Mulungu ali ndi kufuna kwa china yose pa nyama mwazi wake uchi. Yes. Ndikhuya timoze kuma kuvesa wayi Mulungu akunayo nje. Palizinga Mulungu sadatha zifuna kuzanthayi kumano ntajja mafunika angovesesa. Mulungu nga angamvesese. So kwanaona muzike moyo ndilani ndi ufuna. So khese mwaziwo ukamaiza muthaja ino nyama ayo. Nwasamba. Ndikhuya kusalira tikuona progression ene ku yendere. Right, 10 Genesis 4 verse 5. Genesis 4
So Deuteronomy 4 verse 5. Deuteronomy 4 verse 5 and 6. Pena pale swa kale swa. Chida sijoyenda ndoda na pasara tabuja ku. Kuba mwazi okasarani. Asage. Niyonje. Tuna bongezereko. Yobo injezirisi. Gati petiripa. Abadediripa. Okay, akumano verse ili clear. Zoenda zose anampasa kuti atawuje kumwazo kanimene mungana ra muthasarane asaji abo verse I don't know ndongezere mufuna ndongezere ya Msamu pazoenda we. Genesis 9 verse 3 ni ngombe zonga yayi ari zoenda zigi dui andena ni ngombe Kaliso zodesi. Okay manikai okay ababa demarcation ayibogales kugawikana kunali kulibogale ndikhumya ndiyonje kona no akupanga msembe anangolenga zoyera zokhazoka for this night was ambire so email just assuming ngakai sina alambe yonje zoenda zose akumpasa raje sana bangi clarify zoenda zake zilizo koma ngoti zose leta ana za followoza tikafika Leviticus sibesesa koma nonkhandira tuno za zoyeresera ndizo desera demarcation mene kugayira omene kunaibogale ntano that's why I know wonga msembe analenga zodani zoyera zo okay koma na baba authorization yokuti umuntu aje nyama inabere idanimo ntano right nofuna fumbe mene right tigidirize kwa kama mafuso Deuteronomy 4 verse 6 5 again Deuteronomy 4 verse 5 verse 5 taonani ndinakufundisani malemba ndi maweruzo monga Yehova Mulungu wanga anandiwuza ine kuti muzichita chotero pakuti pa dziko limene munkako kulandira likhale lanu 6 chifukwa chake sungeni achiteni pakuti ichi ndi nzeru zanu ndi chidziwitso chanu pamaso pa mitundu ya akumva malemba ndikuti nditi mtundu waukulu ndiwo anthu anzeru ndi akuzindikira ndibona meneve so chichitika nchani Mulungu akauza makusana malemba ndi maweruzo tikamakamba ma statutes ndi ma judgments malemba ndi maweruzo ma statutes nditi malamulo tina tokhuza mawo tina tokhuza kachi sina tokhuza zakudya usozerayo ngati manyani ma statutes ndakuti no mukazisunga izi zimuoneka anthu ajani anzeru ndikhupira timozinebe napanga ku pangano lakale ndi pangano lasobane ma statutes waini tikamaona kwa nzeru ya Mulungu ndi ndani Yesu Kristo 1:1 verse 24 so nkhani yako ndio tikamona ku chipangano chakale anthu amafunga aoneka nzeru kudzikosera even tikamba kwaona if apapa ife tuno zimene anapanga yo zinaiza nzeru di kuchokera kwa ndani kwa Mulungu ndikhupira timozinebe komano iwo amangopanga zinthu zija monga ndi chipembedzo komano tikazona ife panopa kuti anthu amapanga makuti timbovesesa for example ndikwanzere kuchosa mwazi wa nyama panopa yeri kumadya mwazi wa nyama si chinthu chanzeru komano nthawi yawo chimatengera chinthu chachani chachipembedzo Mulungu afuna chani mwaziwa ndikhuya mondivesana newe alright so tendipite hambe mboni Leviticus 3 verse 17 Leviticus 3 verse 17 3 verse 17 Leviticus 3 verse 17 verse 17 likhale lemba losatha mibado yanu nyumba zanu zonse musamadya kapena mafuta kapena mwazi tabona meneve ate likhale lemba malembo ajana meneve ari musenyeja
mafuta kapena mwazi tona nawo tino munthu amene amadya mafuta ndi mwazi imayembera ndi tchimo wa iye ndiyo njore so funso lake ndi akonopa anthu amene amadya nyama pa nthawi iyi samafunika amwe mwazi komanso chani mafuta why ndi tchimo yeti kumano tibwereno panopa mwazi paja makhala chani matenda osachinyama tikuzati inezo zanzeru kuti kupange weti paja malemba tumaleko zimafuna anthu aone saizi la lundaja na nzeru anthu kodini mulungu wakuza anthu za nzeru zimene zinduti two mafuta ukamadya nyama ya mafuta amakhala ukatentesa masuluke kumuna akangozizira mbale ngozizira imene nchana mundana chimozonse nthukumawo mafuta amapangisa cause diabetes type 2 amapangisa stroke amapangisa cardiovascular disease atherosclerosis arteriosclerosis amapangisa matenda mbwe mafuta ya nyama tinoza newe pano pa science amazo aziti imezo kumanthawi anthu amazizo angati right kumano tika iwo amachitenga chinthu changatino ndi chinthu chayani chachipembedzo akachita chinthu iyo anthu otani oyera mtima kumana ife kupesa nkhani yenini inali nkhani yachani ya thanzi nikhwepati kumvana kwavo asogoleti kunoze yeah so ife pano pathu kutha kuona kuti anthu adi ndachani anzeru natendipitizeni Leviticus 11 verse 2 3 4 5 6 mpaka 7 8 akuti yani Leviticus 11 verse 2 menani verse 1 ndipo Yehova ananena ndi Mose ndi Aaroni nati nawo nenani ndi ana Israeli ndikuti izi ndi zamoyo zimene muyenera kumadya mwa nyama zonse zili pa dziko lapansi tabona mene so nyama zonse zili pa dziko lapansi zamoyo zimene amafunika adye ndi ziti ndi izizi nyama iliyonse yogawanika chiboda nikhala yogawanika chiboda ndiyo byukula imeneyo muyenera kudya ndandikaya makubyukula ndi kuti vegetation ikadya imalavula siku tafuna kusinza kumeze maruminants ngati ng'ombe mbuzi zimakhala number 4 imadida ku kane kachiboda ndi kuti ya ababu kane kachiboda ndi kuti ya chiboda silujizi 8 kane kachiboda ndi ya nyama yokane kachiboda ndi kandi tinataka kuti makhala muri chiko ndi yani mbuzi nije ndiji chani ndi chikumba lino straight chimanka straight imwe yake yankhumba wafuna chigane kana chiboda nkhu tikamati chiboda yankhulu ngamba ya chiboda yankhulu ya mwende ya so nkhani ndimene kuti no uzikhanga ndi mwendo wa munthu chiboda cha munthu ichi ndi zogayikane so fudo gone kwa gone wenu okay I divided hoof. I mean, chichwani maji bwana. Whosoever chichwani chibode chibode mimi kumano chizungu akuti whatsoever part is the hoof. Hoof ndi yani si chipazi yake ichi. Chimakhaje kuda bwana ndiwa anyways of course chichwani balisa. Mano nkani ndi chimafunika izibiwula chi hoof chizikhaje nani. Chipazi yake chizikhaje kai kana. Nikubali wazanebe kufusa simzorika ina zimakhala extreme akamafotokoza zokuzana ndi simungu anauza sichosa mwazi ndi mafute ndi magazi ena kufuna kuti anthu ave nkhani yawo vegetarian wamana kuti amene anyama ija aisuke bwinobwino ati ayike madzi ndi winanso alana zifolozo zimene zonama amewo mulungu mwina ameja choncho kuma mwina guys ndezizoti cheni mwina extreme amaima pachona ndiyo kuti wina of course the principle it holds kuti ungojosa yani mwaze tikamanga maza koshe nyama ya koshe mwize tikamati halal ni nyama ya Islam ina American country nyama ya koshe ndeta amakhala ichika mwazi utani utubuki ndeti mati koshe ndeta ayuda tabuje kena yake dibene ama ngibu wa mwazi ujoge basi toteveka niti koma hawa sure mwazi wose wachokera tu ndiye pamene pomwe tikunena apo kuti mwazi wake nyama yake ikamafa imafunika ndi itayi mwazi ikafa basi zizatheka pamene ninga mafuta awo ndeni omwe kamakazinga anu mafuta musayike mu munyama mwayose
chije chinkumba chilizi Ngati for example basi umangophalira mu for example nyama imunayo ne imachita khadi chileya cha mafuta anthamati chilabacho uono imeneyi Yeah. chimejayo ndi Kulisa. matenda osati masere mejayo ufuna kuchijusa right. Anyways zatayankhidwa thavilize tenditizeni Leviticus 11 verse 38 so tione ilizani Verse 4. Koma izoka simuyenera kuzidya mazobzikulazo kapena zogawanika chiboda ngamira angakhala zibzikula ndiyo sagawanika chiboda unaona chiphazi cha ngamira chimwene chake of course njogawanika asusa kamba chiboda chimwe chiphazi yake ichi chimankhanga chimodzi chiphazi cha ngamira chimankhanga chimodzi chipisi chogawanika nayo kuti tiene ndi mbiri ngakhala ibzikula koma sagawanika chiboda muiyese yodetsedwa ndi kalulu kupeza azibzikula koma yosagawanika chiboda mumuyese yodetsedwa ndi nkhumba popeza gawanika chiboda nikhala yogawanika chiboda koma yosabzikula muyese yodetsedwa nyama yake musamayidya mitembo yake musamayikhudza muziyese yodetsedwa mwazonse zili madzi asiyanikapo so now mulungu anapereka ma specifications nyama imafunika ikhale yogawanikana phazi lake lije kumusi kona kuti chiboda wena ndishi ikhale yogawanikana musiwe china izi kati idya izi kavula asikudyase so ngati nyama sikumanga zimenezo ndiyotani ndiyodetsedwa ine imeza ndingobzikula ina koma ndiyogawanika chiboda for example nkhumba ndikupereka chisanzo cha nkhumba imadya china chilichonse actually nkhumba imathawa pamene palisiwe nyumba imene imasangala kwambiri timazenepe nkhumba ijatona ndawo kuno si nyama yabwino yayo wani ilibenso mutu usikathukuta yeti numa nthawi nkhumba zimene zimakhanditira yamati timadonthula black mazimeja yamati tiseche kaka mano nkhani timeja tikalwa anthu mamunthu tikangoyenda kulowa mbongo ndekuti basi umathaoneka misala olosi tikakaenda ndikaenda maovaries ndikafika mu egg dzemene kamangati fertilizer mwana amathawa badaso ajani usokonekera ubongo amachikhunya ndimapera times kazika amayembezati vanongakhunyilambo kumafala kwambiri faja anthu amene akungodya amene ayongoutcha yapachiwaya amafuna kuti chife chilombo kamene imafuna magazi kamayambisa khumi maujina kamaneka ngati wakhumi lonse then amatamana ngati aloza kwawo maili khumi andikhunyu ndi nkhani ya ubongwe yeah so zilinganizo akakhala kuzizo anthu angati onazo msakuzi 7 yani msakile 20 mbwake so tikaona bwino nkhani ya clean ndi unclean cheni yeni ndi jani nkhani ziwilisi tanze za clean ndio zajani zathanziwe koma bikhazi za clean musaje jani mwazi ndija magazi mafuta izi za zodesedwas ndio kuti vulo ndi yani ndizoyibiratu kuti munthu asadani zisokoneza jani sokoneza thana kumano kwa Yudas makhanga tono akankhuza akangotani ndati oso atani adesebe anoso bana antona ari kudesebe nditi kumathanzalire ndi munthu orani ujima so ndikhuba ndinozo nebe koma during that time amasilinga kuti afende tili bwino no so bana moyo wake anauzimu ndikhuba kuti ndinozo nebe right 10 Leviticus 11 verse 9 to 11 mwazonse zili madzi muyenera kumadya izi zili zonse ziwiri nazo zipyepye ndi mamba madzi nyanja ndi mitsinje zimene zimuyenera kumadya koma izi zonse zibe zipyepye ndi mamba nyanja ndi mitsinje mwa zonse zokwawa za madzi ndipo za moyo zonse zili madzi muziziyesa zonyasa inde muziziyesa zonyasa musamadya nyama zawo mitembo yawo zikunyasireni zili zonse zopanda zipyepye kapena mamba madzimo muziyese zonyasa so tikamona zingali mulamba uli ndi zipyepye uli ndi mamba ulive mamba tukwaziwe mamba ndiya Mascales. zipyepye ndiya mafins so mulamba uli ndi mafins kumana zipyepye yani ulibe ani mulamba umapanga 3 pieces mayelo yani pali sewage tikoza nebe zinungari nkhono zinungari yani Marian zimakhala mazimakhala izimene zamimbi Marian ma crabs inkhani zimene zazo why zimakhala mazi zimasuka mazi
zimasuka mazi zimayesamu iwe ngati ndawo kaidi yamwe kutenga mulamba kuyikamo umachapa bwino chapa zonse ndile chose zonse after chimo chilengedwe yose inasukunikira ndi zina zinakhala zoyeresedwa zina zotani yodesedwe ndikhulira tinozinebe so munyanja muje tikabwera palandi pali mavouchers ukwaziwe mkango kapha chinyama so madya china iliyonse zimene zimamazi usandiyani zimavouchers zija zimakonda kudya zintoti zafa zokha tinozinebe munyanja simwiso amati ma sea cleaners ma crabs ma snails eri nzoti izozo kwa izo zimakudya zinthu zotani zafa zokha tinozinebe so zinthu zonse za munyanja akuti zidya zimene zili mama ndi phiri zikhale zonse zipamozi pawiri so if chinthu chikudya chintoti nchokufaka ini chosoneka kale toxicity level ngakhale imene muikhalaso yodani yokwera ndikhulira tikumoza kwawo so anawo zoti makusana izi zimusanani musadye muzitenga ngati zotani zodesedwa okay alright 10 degrees in Leviticus 11 verse 21 to 24 yeah verse 21 koma muyenera kudya izi mwazokwawa zonse zokhala ndi miyendo pamapazi ya kuthumpha nayo pansi mwa zimene muyenera kudya izi dzombe mwa mtundu wake ndi chilima mine mwa mtundu wake ndi njenjete mwa mtundu wake ndi tsokonombo mwa mtundu wake koma zokwawa zonse zakuluka za miyendo inayo muziyesa zonyasa ndipo izi zikudetsani aliyense akhudza mtembo wake adzakhala wodetsedwa kufikira madzulo yeah so kungogwira thupi lako makhala odetsedwa mpaka chani madzulo mpaka madzulo ndati mwizira amesarasa gune zinthu zotani zodetsedwazo ati zinthu ma insects tizowala zimene mafunika ziyede ndi zimene zimakhala ndi miyendo ma joints ngati makhala dzombe mnayo makhala ndi chimwendo chachikulu ndi makhala ndi kenaka kang'ono connected ndi chimwendo chikulu zoti zimatha dumba koma zoti zinditi miyendo tateng'ono ngati abongololo zinachani inswa sinozizonea kona zijazi ngumbi oya ngumbi zizosiyani nezaso ayi tinozenebe so akuti zizikhala ndi miyendo yayikulu yoti tadumphira mene zimene anthu atha kutani atha kudya ndikuti zitete zija zabwinobwino according to apapa tsono kusuza wina wakasi chimangodumpa I think it's Julius or tendevelelezeni Leviticus 11 verse 13 aliya tibwereso okay koma ndipo mwambalame muzizisa zonyasa izi siziyenera kuzidya zonyasa izi mphungu ndi nkhwazi ndi chikambi ndi muimba ndi mphamba mwa mtundu wake mkungubwi wa mtundu wake mthiwatiwa ndi chipudo ndi kakowa ndi kabawi mwa mtundu wake ndi mkhudukudu ndi mswankhono ndi tsweke mvuwo ndi debu indwa ndi chimeza monga mwa mtundu wake ndi sadzu ndi mleme alimezozetsana sejidi namo kwazona zinyama zibwinobwino mona ndi zinyama zodi ndi mbalame zoti zimathauso kudya mbalame zinzawe utazona meneve ndi mbalame zoti they are carnivores ngati eagle atchula za eagle amenepo atchula za owl atchula za mabati ndizoche zitha kudyaso mbalame zinzawe so nzona tino mbalame zimene zimadya anangotchula iyi ndi gulu lake iyi ndi species yake why same thing ndikhulira ti same principle imene kuyenda ku zonsezi pali anthu anali mchipululu ere why mulungu akapasa zonsezi fatano yesu afunika azabade kuzera mandani manu amene wawo ndikhulira ti onzenebe afunika asungika mpaka yesu azarani asabwere 10 Deuteronomy 14 verse 23 akuti
so ndinomupereka malamulo omwe azathanzi Mulungu anayankhula china yake. Deuteronomy 14 verse 23. Deuteronomy 14 verse 2. Yeah. Popeza ndi mtundu wa anthu opatulika Yehova Mulungu wanu ndipo Yehova anakusankhani mukhale mtundu wa anthu wa okha pa yekha mwa mitundu yonse ya anthu okhala pa nkhope ya pa dziko lapansi. Musamadya chonyansa chilichonse. Yeah. So muchizwano for thou art an holy people unto the Lord. Anthu opatulika kwa ndani? Kwa Mulungu. So akuzana kwako ine ndi anthu opatulika musamadye chani china chilichonse. So nkhani ya thanzi ife tikuona kuti ndi athanzi iye kono kwa ana Israeli amaitenga nkhani ya kukhuza chani chiyero ndikhulupirira tonse nebe nkhani kwa iwe inali nkhani ya chifa ukangogwira imene watani wadesera basi zakuyipira. Yedi? Alright? Now, ndimangofuna kuti tione zinthu zina. Tikamakamba zotono nkhani zina izathanzi imene anthu ena atha kumasusa leya imamwawo. Kondende verse kodi Mulungu akamati chinjoya chodesera amathandiza yani tendo nene magesi zenu. Leviticus 13 verse 23 yakuya. Leviticus 13 verse 23 verse 2. Ndipo chizindikiro kapena chozizwa adenachi chifika ndi kuti titsate milungu ina. Leviticus 13 verse 2 simene. Oh, Deuteronomy 13 verse 2. Ngati munthu ali nacho chotupa kapena nkhanambo kapena chikanga pa thupi lake ndipo isandulika nthenda yakhate pa khungu lake la thupi lake azafikira kwa Aaroni wansembe kapena kwa mmodzi wa ana ake ansembe ndipo wansembe ayione nthenda pa khungu lake ndipo ngati tsitsi la pa nthenda lasanduka lambo ndi nthenda ikaoneka yapitirira khungu la thupi lake ndipo nthenda yakhate ndipo wansembe amuone namutche odetswa. Ari munthu amatha kutchedwa so kuti ndotani odesera alaka kamuona khungu lake ndotani man khungu lanuli ndi pachilonda chimene muona ali mchilondacho mpaka na tsitsi labwera white ndaonenso tino chibalacho chikupitirira pasiso panofu amene ndi yani ndi odesera basi tinoze nebe na ngati wewe uli odesera ukakhuza zako akhaso ta odesera manje tena umakhali weya kupangana quarantine tikuvana nebe zimene zimati quarantine ngati munthu wa covid timene tino uyu ali ndi covid amakhalanso pa anthu ngati amapita kuti quarantine sichoncho chimozimozi apo pasolo Mulungu ati munthuyo ali ndi vuto lakuti asa ndotani ndodesera koma ife pano kuvesa tino nkhani si ya uzimu iye nkhani ndi achani ndi athanzi wachimwa ngati munthu koma nthawi imene anthu amandengati munthu amene akhali ndotani ndi ochimwa fani ndodesera kono Mulungu sadatha zipulo zonsezo kwa anthu kuti anangozera kwako chodesera chodesera basi osafuloza china chilichonse ndikhulupirira tinoze 13 verse 14 aliya. Leviticus 13 verse 14. Koma tsiku lililonse ukaoneka pa iye wofira azakhala odetsedwa. Yeah. So nthawi zonse nofufira kamaoneka munthu ndotani odesera mpaka nofufira zasiya kutani kuoneka. Tikuona mene ndoto makhala niwe basi iwe ndio munthu otani wodesera basi. Then Leviticus 12 verse 2 aliya. Leviticus 12 verse 2. Neno ndana Israeli likuti akayima mkazi nabala mwana wamuna azakhala odetsedwa masiku asanu ndi awiri. Monga masiku ake akukhala padera podwala iye adzakhala odetsedwa. Yeah, maona ene ari munthu ukhani mwana amenenso ndotani na ngati wewe uli odesera even kukachisuma afunika utani upiteko. Okay, munthu akhala ndi mwana akuti ndodesera ndote munthu azokhala kunyumba mwina thavesa nawo mwana yakufunika apange develop ka immunity amyamwise yet apange other than tango wangu bada wana marango enda naye pena paliponse atapanga catch disease yoti mwina immunity yake singakwanisi mwina wana othaganiza nyonje koma nthawi yawo izinayizotani zovuta kuti amwene ndodesera lapeno chosamayandikira ndodesera basobereka mwana mwina amba number first silinga vesese mwina nthawi imene sabatha uvese koma ife ono utha kutani
takuvesesana ndikukhulupirira tinozene tiyembeza ndawati yani ndipo tsiku lachisanu ndi chitatu adomphani verse 4 yani verse 4 ndipo akhale mwezi wa kuyeretsa wake masiku 30 kudza atatu asakhudze kanthu kopatulika kapena kulowa malo opatulika kufikira adakwanira masiku ankuyeretsa wake. So munthu akhalodesera makhani masiku akuyeretsa wake ka Yesu sakutani sakulodana nabi yakujebuso verse 5 ati yani koma akabala mwana wamkazi akhale odetsedwa masabata awiri monga umu amakhala padera ndipo azakhala mwazi wakumuyeretsa wake masiku 60 kudza 60. yeah so mwina madolo atafuruza bwino wani eri mwina usogothaza fisa mwana muthakona benzero ya mulungu 10 Leviticus 15 verse 13 ati yani Leviticus 15 verse 13 so china ise chimangothera ati ndodesera iwe ndorani ndiwoyera china iliyonse iwe nizosugwiza naso ndi ipembezo mwapaona weneve ndipo wakukhayo atayeretsedwa ndi kukha kwake aziwenge masiku 7 akhale akuyeretsa wake natsuke zovala zake nasambe thupi lake ndi madzi oyenda nakhala woyera. Ndipo tsiku lachisanu ndi chitatu atenge njiwa ziwiri. Leviticus 15 verse 13 enda wenga ndenda maliza 10 verse 14 Leviticus 15 verse 4 again verse 4 15 verse 4 15 verse 4 kama aliyense agonapo pakukhayo ali wodetsedwa ndi chinthu chilichonse achikhala chili chodetsedwa. Ndipo munthu aliyense wakukhudza kama wake azitsuka zovala zake nasambe nadzi nakhala odetsedwa kufikira madzulo. So munthu amene ngarakuruka mafinye kapena kuruka magazi thupi lake ali munthu amene ndotani ndodesera bedi lake ndodesera chinenso agwira ndodesera kawa anakhuzana ndi munthu wina yenso akhala sotani odesera. Why? Now if ndikutukuka mafinye amene magazi ndagona pabede mwanjena ngati ili infection ndi bedi yanga silili chani infected ngati ndikukhuza chinayi chonse chimene chira kaso chani infected ngati nakhuza munthu ina athakaso chani infected komana akuyayi ndodesera basi odesera ya akhali bayiki ya ili ngati quarantine yawara amwene muli ndi covid musabe uchalichi. Yes, actually that was the point. Zimena upanga dogo nikona Yesu akachilisa anthu amazaru akhale amazaru kazoyonesera nokhabwanya kwa asembe. And those guys anani mphamvu ambiri fara nafika onali yayizo machiliso sapanga Yesu apangira Beelzebub. Sina ngaya matengera ngati munthu akachira amafunika apange mufemiyo ndipo kana nizo nkona nazo makusana muchibula chani zimwera because you are jana khala akusekereza ali Yesu la Satani asakhulupirire ndikhulupirira tinozene that's why nafika bawza amakusana muchibula chani zimwera koma ukuvisa nkhani ya munthu akukhuze wendo odesida mpaka yani mazulu wakuza mankhumbaso ndodese baso yeti koma nthawi zipesa tuno Mulungu anapereka zimene zifwa yani ine nkhani chipembedzo zonsezi kumano nkhani yaikulu ndi yani ndi athanzi nikhubya maso athu asiguka kale tilimoza kwako. Okay, Leviticus 10 verse 9 uyuno ndeni ndi yani 10 Leviticus 10 verse 9 usamamwa vinyo kapena toledzeretsa iwe ndi ana ako omwe mene mulowa mchihema chokuma nacho kuti mungafe likhale lemba losatha mibado yanu. Verse 10 ndikuti musiyanitse pakati pa chopatulika ndi chosapatulika ndi pakati pa chodetsa ndi choyera. So ansembe anachita makusana mukanga ngoti mwaledzera siku lenu kubwa kachisiku muzafera bali pompo mukangobwa kachisosamwa chakumwa choledzeresa. Why? Chifukwa nena kuti mukachita zimene zozo muzakanika kumvesa pakati pa chinthu choyera ndi chotani chodesera choyera ndicho chokuda chodesera ndi choyera. Why? Chifukwa aliyense amene adesera amafunika apite kwa ndani kwa nsembe aja isakuna ndodokota lapita kuchipatala waledzera nde munthu auza amwe tona ndi uliboboti speed you get it
so another no mukangopanga menezo ndikutani ndikuphani mulungu achinayo so tikutha kumvesa why mulungu anafika standard iyi nikhulupira timonzenebe so ngati tikumvesa choncho okay awa mauza wana ndi ansembe ansembe tikaona pa verse 10 mwambira mwamba ndi ansembe awa mauza verse 11 ali verse verse 11 verse 11 ndikuti mphunzitsi ana Israeli malemba onse amene Yehova anayankhula nawo ndi dzanja la Mose. Takuona amenepe so nkhani ya chakudya yeti ni nkhani zonse zoyera ni nkhani ya zathanzi ndikhulupira timonzenebe tikatenga zonse zinguzika pamodzi tiye tionenso nkhani zina Numbers chapter 6 verse 12 aliya Numbers 6 verse 12 iso nena yokungana fana ya Nazarite kuti malamulo akuyenda motani. Numbers chapter 6 verse 12 aliya verse 12 ndipo awapatulire masiku akusala kwake nadze nayo nkhosa ya mphongo ya chaka chimodzi ikhale nsembe yopalamu koma masiku adapitawa azikhala chabe popeza anadetsa kusala kwake. verse 6 kuti Numbers 6 verse Numbers 6 verse 6 oh verse 6 ndesinowerenga imene malinga ya 10 verse 6 masiku onse azikupatulira kwa Yehova asayandikize mtembo asazidetse ndi atate wake kapena mayi wake imanika yabombo so akwaku ndibwino kumandikira mtembo aliyesa kozati munthu akufa sibwino kutani kugwira. That's why madolo amavala ali magovis fatu thabangida contaminated shona munthu udwafe ngorafa ni nthende kumugwira yo so manazira anozati musafikire munthu otani wakufa koma yo amazilengera ama ndi level ina yajani ya uzimu so bana tinozenebe kumana mafunga avale magrove zinezije sambisa mtembo tieni tafutieni kufikira verse ya verse 9 aliya munthu akafa chikomo pali iye ndipo akadetsa mutu wake wowinda pamene wazemera mutu wake tsiku lakumeretsa wake ndipo lachisanu ndi chiwiri aumete. Tawana wene so mu Nazareti zachitika mangozi ndi nake wafana kugwera iye muone zimachitika ndi verse 11 aliya verse 11 ndipo wansembe akonze imodzi nsembe ya uchimo ndi nsembe yopsereza. Mwakuona wenepe ati munthu ndi Nazareti munthu afa kugwera mangozi ukaperekeso nsembe ajani ya uchimo chifukwa ndiwe munthu otani wodesera so kudesera kubafana mzataso ndi jani ndi tchimo. Alizizanjika maziru muthawira kugwera so sunafune yo kugwera kapema mwene ngowerenga poso verse yani mayerenga verse 11 ndipo once okay ndiyambire verse 8 by 9 munthu akafa mchikomo pali iye ndipo akadetsa mutu wake wowinda pamenepo azimeta mutu wake tsiku mwanjirena muchizungu no if a man dies suddenly by him munthu wangofa mwapompopompo mwanjangu yoli pati basi wachimwa wenewo so amafunika komano nkhani kuno mthawi zimvesesa zinthu zenu nkhani lero tinosakhuza mtembo wajani wa munthu akufa nkhani imene tithawu mangopitiriza kumangamba nkhanizi komano nkhani ndikhupira zamveke mulungu anawuzati malemba wanu kupangirana kuti no muzitha usiyanise pakati pa chimshoyera ndi chotani chosayere why kuti anthu azooneka anzeru pano pati kamaona izimene zikuvesera izi zinoonera zinzoona ibola tayikumbukire imene jangankhuze munthu imene jangonkhuza munthu ndi udesera paka mazulo fati zimangamba tena ukakhala kuka magazi amene ujeni mafinyo imene ndi ibola sitha kugwira asibwino ibola ukha pomwe agonapo chineso agwira nchodesera ibola amati it's contaminated basi so tikamaona wowerenga Bible tamapesera zinthu anthu mulungu di plan imene apasa anthu ndi ajani ndi anzeru pali comment ndi mange tavesesana makusane right tend to listen so tieni ndione so tikamakamba za maulusi amene mulungu ndemangaweze
Anangoyola verse yake even so asikana kaona kuti ali kuma menstrual cycle za makaso odesedwaso odesida komanso iwe ukakhala mbambo wako tamaotena ake mama ndo makaso odani odesida mawanga ngati wet dreams ndo makaso odesida chinaise makhala ndi odesida la levili kwa jando tende mobilize silu zaziba anyways because of time kumano nkhani yetu kuipezeze Yesaya chapter 65 tunewe ilinga apse tafika hapo Hmm? 667 Ndoenga mshahidi. Yesaya ni wafuna ije 65 pesa Toji na wewe. Yesaya 65 aijema kamba za 65 verse ya okay tawerenga verse 4 ya verse 4 amene akhala ngali verse ambira ndo verse 3 ya verse 3 anthu amene andikuta ine komanso kwanga nthawi zonse apereka nsembe m'minda nafukizira zonunkhira pa njelo amene akhala pakati pa manda ndi kugona mwa anseri amene adya nyama ya nkhumba ndi suzi wa zinthu zonyansa uli mbali zawo mubona mwenepe so verse 5 ya amene ati ima paweka usadze chifupi ndi ine pakuti iwe ndine ndili woyera kupambana iwe amene ndiwo utsi mphuno mwanga moto oyaka tsiku lonse mubona mwenepe so mulungu makusana mwa panga zimene zizi ndi utsi munjani mphuno mwanga tinoze nepe so we understand that no panthawi tinoze nepe tikamona mauloso okamba zobwera kwa still net mulungu amapereka ulosi amapanga mix ndi zinthu zina zona zopanga apply kukamfikisirika anthu panthawi iti imeneyo ndikhupa tinoze nepe zinthu zina samazisiyanisa ama mix ndi zinthu zotono zikupanga tali ndi atsanenga anthu panthawi ndi zinthu zobwera so kwandani kwa Yesu malengalenga so tikaona papa tikuona bwino akamba za anthu amene atamazeresa okhamadya so nkhumba vanya monjitena anthu onena kuti iwo angowukira ndani Yehova paja nkhani ena kuti ukadya zimezi ndi munthu orani odesere so tonaona kuti Bible likamamba kuti udesera muchimanga nyaso mano kuyimirira chani but this is the type akuti anthu amene amadya nkhumba amadya so chani amadya so chani chinthu chonyasa zimene zodesere ara anthu amene ali utsi munjani mumanga so tikaona muno bwino Malaki chapter 4 verse 1 mpaka 4 mati chani pakuti likudza tsiku la ngati nyanja izati nthawi sotani oyipe tazamene pacha ndi maneno kuti chani azakhala ngati phulusa pamachani papazanu simunalenga verse mene makosana tateni Malaki verse mene ndiye patani ngati Malaki 4 verse 1 oriya Malaki 4 verse 1 Yeah. pakuti aonani likudza tsiku lotentha ngati ng'anjo ndipo onse akudzikuza ndi onse akuchita choyipa adzakhala ngati chipupu ndi tsiku lili nkudza lidzawayatsa ati Yehova wamakamu osawasiya muzu kapena nthambi verse 3 oriya verse 3 ndipo mudzapondereza oyipa pakuti adzakhala ngati mapulusa mapazi anu tsiku ndidzayikalo ati Yehova mbona mwenepe so akuti oyipa akazatenthedwa pa tsiku opyala azakhala ngati mapuluse akutenthedwa ndi anthu otani oyipa so anthu awa ngati akudya zonsezi mwanjirena ndikafikisire kanthawi iyi ndi anthu otani odesedwa ndikhumwanimvesa amene kuthanauze so what God is trying to show us akuonesa anthu amene akupanga zinthu zimene zikuwapangisayo kuti akhala anthu otani odesedwa. Alright, then tifike ku Yesaya chapter 66. Yesaya 66 verse 16 aliyan. Verse 16 pakuti Yehova adzasala ndi moto ndi lupanga lake ndi anthu onse ndi ophedwa a Yehova adzakhala ambiri. Iwo azipatulitsa naziyeretsa kuti amuke kuminda
satani ndi kudya nyama ya nkhumba ndi chonyansa ndi mbewa adzathedwa pamodzi ati Yehova. Yeah, uone menepo. So anthu okhala ziyeresa okha, anthu oziyeresa okha ndi ana amenewo amene amapita mphiri onero ati ndikayigwire nyama yachani ya nkhumba ndi chonyansa ndi mbewa amene osazatani azathedwa. Mwachitani anthu kuti no akuchita zinthu zotani zoyipa. Koma in the understanding ya anthu amene amakhala odetsedwa ndi anthu amene adya chani zinthu zimenezi ndikhulupirira tikumvana amene pamene zikhalira. So uwu ndi ulosi umene ukukamba zabweraso kwa ndani kwa Yesu. Tikaona kwa kachiwiri tikaona Malaki chapter 4 verse 1 akuti amene akuzathedwa pamene Yesu akubwera ndi ndani anthu otani uyipe. Koma wakamba zina anthu amene akudya nkhumba, anthu amene akudya mbewa chani ndikhulupirira tikumvana amene zikhalira. So Mulungu anapasa makusana prophecies okamba za kumapita nthawi kumana anapanga ma prophecies amveka monga mu context yawo. Ni anthu amene amapesera kudesana kuti nani udesera fana nkhani yakudesera kwa iwo inali nkhani yachipulumutso. Yeri? Right. Tentoneni pa Isaiah 65 palusi wina amenepa verse 17 aliya verse 17 pakuti onani ndilenga mwambo kwatsopano ndi dziko latsopano ndipo zinthu zakale sizakumbukirika kapena kulowa mu mtima. Yeah, verse 18 koma khalani nokondwa ndi kusangalala ku nthawi zonse ndichi ndichilenga pakuti taonani ndilenga Yerusalemu wosangalala ndi anthu ake okondwa. Saudi alenga Yerusalemu osopano ndi akuti chani verse 19 ndipo ndidzasangalala mu Yerusalemu ndi kukondwera mwa anthu anga ndipo mawu akulira sadzamvekanso mwa iye. So pokamba za Yerusalemu osopano amene azalengedwe muone imene achitika verse 20 aliya verse 20 sipadzakhalanso khanda la masiku pena munthu wokalamba osakwanitsa masiku ake pakuti mwana adzafa wa zaka 100 ndipo wochimwa kukhala wa zaka 1 adzatemberere. Okay, now funso ndirakuti kodi mu dziko latsopano ana azafika 120 kana kumwalira? Ayi. Ndikula lezi domozebe. Kumani chimene Mulungu afuna afotokoze njira no. Akamazalenga dziko latsopano. Mavuto amene akwaona pano pasazatani sazakhalapo. Mwandipesene vuto limene makhalapo tona papa tayerenga pa verse 22 aliya. Verse 21 iwo sazamanga ndi wina kukhalamo iwo sadzaoka ndi wina nkudya pakuti monga masiku amtengo adzakhala masiku a anthu anga. Yeah, so nkhani okay funso landira kuti kodi ife tizamanga di manyumba mu dziko limene lolo Yesu anakamba chani Yohane 14 chani mitima yanu isata ine ndikakuzirani chani koma pakuti tizamanga manyumba ndani ife timozerere koma nkhani ini ndiyo kuti chani Israel makumana ndi nkhondo zambiri timozerere. So because of that Mulungu akulonjeza nena kuti makosana mu dziko latsopano limene ndikukulengerani sipazakhala chani mavuto ndikhulupirira timozerere alizakhala otani osangala ndakuwafotokozera mavuto akuti amvesese kuti uzasangalala mwana sazafa ali chani mwana azafika 100 chani 120 koma tozati mu dziko limene sizakhala chani imfa. Mwandipesene awazana muzamanga nyumba wina osatani osalamu chimachitika chani akamanga manyumba nkhondo akathira akutani akutengedwa ku kapolo chani zosenasiyane zimene sizatani zakhala muzimanga nyumba ineyo ndikugona muti nyumba imeneyo zili ngati mwana azikuvutisa ndamuzana mwini ukazakuloza kugula mato yonse ukufuna mwana amene mwana mathamu ankhoto zimene zozo ukunama ukunena zona iya kunena zone komano chiona dije ukuchikamba kuti yavesese chiona chimene uthandauzaje chimene uthandauza choti chani ukakulaza kula zimene ukutani ukufuna akazakula sazafuna so mato azafuna kaya murali mwandipesene ni chimene Mulungu akwauza anthu awa kuti bakosana musanyana mdziko limeneli mwana zakula anofika zaka zingati 120 kana kumwalira usadandaula ya uibayo akamusafika 100 azatemberere manje nena anthu oyipa azakumana ndi chani ndi zilango zawo koma ndozati mdziko limene sizakhala anthu otani oyipa kumano Mulungu akutenga maolosi kuti anthu amvesese monga mukavesedekawo ndikhulupirira zikuveka mauwe akaisungu atenga amene alilimu ndesiziveka ndikhulupirira tili limoza kwakule
yaso ndi mulungu wamkulu amene akumvekesa zinthu kwa anthu ake. 10 Yesaya chapter 66 ndikubati limozene verse 21 aliyana verse 1 ndipo ena ayo ndizawatenga akhale ansembe ndi alevi ati Yehova. Pakuti monga mmwamba watsopano ndi dziko latsopano limene ndidzalenga lidzakhalabe pamaso pa inu ati Yehova, momwemo adzakhalabe ana anu ndi dzina lanu. Ndipo kudzakhala kuti kuyambira pa mwezi okhala kufikira kunzake ndi kuyambira pa sabata lina ndikufikira linzake, anthu onse adzafika kudzapembedzera pamaso pa ine ati Yehova. Again alimwe ndizatenga ansembe pakati pano ndipo mayina anu azasala. Okay, mudziko latsopano muzafunika ansembe ngati uzakhalanso kachisi kumeneko ngati ayi komano wayi iwo chimene amazo ankhani achipembedzo ansembe amakhala pati pamenepo. Ndakauza ati ayi wiki ndi wiki muzabwera zapembedza ine tsiku lachani la sabata. Chino zati mwezi ndi mwezi muzitani paja panayi mameriki amene amakumana mwezi ndi mwezi new moon nkhani ya mafista aja tikufana mene. So mulungu akauza anthuwa za dziko latsopano imene analenga ndikuwauza zokoma zakumeneko koma zenga kumuuza mwana kuti ayiwe tiye tikupita kuti tipita South Africa. Mwana amenje South Africa ndikuti ni dziko la yani dziko labwino kumakhala matoyi ambiri. Mwana amene nde ukumuuza chinthu chabwino kuti mwana waja amvesese amene yokumvesera zinthuzo ndi zimene mulungu akupanga apapa eri kuti tizoti ndichonje tainga verse 24 aliyana. Ndipo iwo adzatuluka ndi kuyang'ana mitembo ya anthu amene andilakwira ine, pakuti mboni yawo sidzafa, pena moto wawo sudzazimidwa. Mbozi zawo sidzafutiye. Mbozi zawo sizidzafa, pena moto wawo sudzazimidwa. Ndipo iwo adzanyansa anthu onse. Okay, funso ndakuti mudziko latsopano tikazatuluka tizaona anthu mbozi zawo sizikufa nthawi yakabe. Ayi chivumbulutso kuti yani azaponyedwa mu moto osati. Iyi ndi imfa yachingati yachiwiri atha oyipa apita basi. Chinozene so Israeli amakumana ndi zinthu zokhoma nthawi zonse ne mulungu amapasa moyo nawo kuti amvesese ndizo zakumapera nthawi koma zimvesese mu context ya nthawi imene amakhala iwoyo. Ndikhulupirira tinozene tikaona chapter 65 chapter 66 ni mawuso akukambaso za mene mulungu akuza zizikuli koma aliforokoza ngati akufotokozera mwana mwikulu biko ngati mene pangira buku la chani la chivumbulutso. Ndikhulupirira zamveka bwino tendipireni kuzingaliye. Takafuso mafusane ndikhulupirira kuti mulungu alithandizira kumvesesa. Zechariya 14 tafika ndimene Zechariya 14 verse 1. 14 verse 1. Taona ndikudza tsiku la Yehova limene zofunkha zawo zidzagawanikana pakati pawo, pakuti ndidzasonkhanitsa mitundu yonse alimbane ndi Yerusalemu. Imene kaibomba apa pana ndi kwamba zimene zichitike after 1000 years umambe tawerenga nkhaniso ku Chivumbulutso chapter 20 tinozene atembezani ndauliya alimbane ndi Yerusalemu ndiwo mudziwo muzalandidwa ndi nyumba ndidzafunkhidwa ndi akazi azakakamizidwa ndi limodzi la magawo awiri la mudzi lidzatuluka kunka kundende. Koma anthu otsala sadzawonongeka mudzimu. Pamenepo Yehova adzatuluka nadzachita nkhondo ndi amitundu aja. tapana amenepe funso kodi akadzakuyisaso anthu ochimwa aja era after 1000 years azakwanisa kugonyesa nthawi mumzinda ngati ayi koma pakuti no iye anthu azabwera mpaka kuwapanga repa azimayiwa kwakakamiza chani waona amenepe akena azalekeranso kundeni kena kuno mapereka ali mulungu uno azaminirano chani anthu ankhondo tapana amenepe akukamba nkhani za mapereka koma akupanga mix ndi situation yawo tapeza ndalo yani yes for ndi
mapazi ake adzaponda tsiku lomwelo pa phiri la Azitona lili pa ndunji pa Yerusalemu kummawa, ndi phiri la Azitona lidzang'ambika pakati kuloza kummawa ndi kumadzulo, ndipo padzakhala chigwa chachikulu ndi gawo lina la phirilo. Tabona menepe ndiyete ndipitizeni uzati mapazi a Yesu azaponda pa phiri la Mount Olivet lizang'ambika pakati kupanga foundation ya mzinda, kena kuona anthu onse oyipa akukisidwa, kena kuweruzidwa, kena kuotchedwa ndikutha. Koma amene azifotokozeramo zichita kusiyana, koma kamba nkhani imwe kumakamba kwangati pandani kwa mwana in their context. Then Zechariah 14 tafikabe verse 17 adenya verse 17 ndipo kudzachitika kuti aliyense wa mabanja a dziko wosakwera kunka ku Yerusalemu kulambira mfumu Yehova wa makamu pa iwowa sipadzakhala mvula. Ndipo banja la Igupto likapanda kukwera losafika sudzawagwera, kodi mliri umene Yehova adzawakanthana a mitundu osakwera kusunga madyerero a misasa. Ndiyandera no verse 16 aliya. Verse 16 ndipo udzachitika kuti otsala onse a mitundu onse anadzawo kulimbana ndi Yerusalemu adzakwera chaka chakulambira mfumu Yehova wa makamu ndi kusunga madyerero a misasa. So tikakumbuka nthawi imene kuna nthawi ya feast ndi feast yomalizana ndi msonkhano wa misasa. Tikaona nkhani ya misasa nayo Tabernacle tikaona Leviticus chapter 23 amanena kuti anthuwa imafunika khayipo nthawi inena kuti anthu amange misasa ayoka ku manyumba awo apite ku chipululu akagone m'matenti. Zimene zimafunika zakumbusa wanena kuti nthawi inakene anena nyanga ku chipululu ifenso pana misasa zasunga litiro womalizira akoni ku mafeast ache pachakava ali mafanana ndi ya basket Pentecost Pentecost imira ya pouring out of the Spirit. So the last one pachamafunika apite katatu ku Yerusalemu. Passover anapita pa Pentecost yomalizana ndi Tabernacle yomalizana ndi kuno Yesu azatitenga ife padziko lapansi mbita kuti kumamba zaka zingati 1000 kena nazabwaso padziko lena jani lapansi mene kuli kwathu ndikhoya timozenibe koma pakuti yayi maiko sazakwera chaka chimene uzapembeza pamaso pa Mulungu usunga jani sonkhana jani wa misasa. Koma ife tozatino ichichi chikwanisa pamene Yesu abwazalenga anthu onse kupita nawo kuti kumamba ndibwaso padziko lena jani lapansi ndikhoya timozenibe. Komano anthu amene amasunga mafeast amatenga mukuona apa atasunga jani mafeast no tawerenga the context ya chinthu chonse. Mtanzo kuti misonkhano ya misasa ija the real meaning of that jimwe tukamba baba yasoma wangaza ndikhoya timozenibe ngati mufuna mupange sonkhano ya misasa nthu apanga bibe vuto ono real meeting ndi iyi komano kuti panali feast yake aIsraeli amene akali pakatali 7 years. Chaka cha number 7 amene musadyeleso zinthu mu dziko mwanu kumamukadye kunja kwa mzinda. Umapanga talent, umapanga ndi imene sakuba zaitenga kuti takhala 1000 years after 6 days of rebellion on earth kena kwa number 7. Imene you have verse yayo komangatibo ikupanga atali yes pali pa Yesu anakamba zodino koma so uje mali feast na kanauza kuti uzaka 7 simubena uzaka 7 uzaka 6 mwina tena bashobe zomela zokhalisa koma so simujya uje mwana mugadia kwina zaka 6 amafunika alime H7 asalime munda mwajena dziko lapansi kuno lumidwa zaka 7 chaka limalizia zakhala tukuma tili kuti mwambe ya zinzambiri zimembira zonsezi yeri. Alright, tawapitiriza anogome ndikhoya tilimoza kwaku aseta idule kufane kujama royene uchani idula jama tawapitiriza. Alright, makosana apa ndiye tilimozi ne tawapitiriza. Okay, chabwino Matthew chapter 15. Matthew Wow. Tukupita nokuzama nokuthi kumene
abale amakonda kuti bilisire Mateyu chapter 15 verse 1 aliwa pomwepo anadza kwa Yesu Afarisi ndi alembi ochokera ku Yerusalemu nati ophunzira anu alumphiranji miyambo ya makolo pakuti sasamba m'manja pakudya. Ndipo iye anayankha nati kwa iwo, inunso mumuphiranji lamulo la Mulungu. Chifukwa chani miyambo yanu? Chifukwa cha miyambo yanu, pakuti Mulungu anati lemekeza akonda amako ndipo asiyana pompukai. So anthu abwera kwa Yesu ataku ine Mulungu atusumasata miyambo ya chani ya makolo. Tapona menepe? Yes. Ati sumusata miyambo ya chani ya makolo. Ati ifoto mukudya osasamba chani. So now according to malamulo saja Mulungu anayikaja anthu anayikaso miyambo yawo ya chani ya makolo. Tinoze nepe? Actually ukakhali kwa iwo ayuda ari ukakhali so sumusata so miyambo za makolo. Iweso ndo munthu otani udesidwa. Mwanjira ngati odesidwa wasanukana munthu otani wojima. Nukhwera tinoze nepe? Kavexera amanambeka miyambo yawo kuti ndiya yolemera chimozimozi miyambo imene Mulungu anatani anayika. Nukhwera tinoze nepe? Right now tendipitizeni. Tiba verse chani. Tiba verse 11 Yesu anayankha kuti chani. Mateyu 15 verse 11. verse 11. Si chimene chilowa mkamwa mwake chiyipitsa munthu, koma chimene chituluka mkamwa mwake ndicho chiyipitsa munthu. Pomwepo anadza ophunzira nanena kwa iye, mudziwa kodi kuti Afarisi anakhumudwa pakumva chonenacho? Mwapa pamenepe Yesu anayitana anthu osakwaku chimene chimalowa mkamwa sichimadetsa ndani munthu koma chotani chotuluka. Now nkhani yake ndiona kuti Yesu akufuna amvekese chani. Yesu pa nthawi ineyo wabwere ndiye Yesu pamene akubwera afuna abwerenso kuwala kwina kwapadera kuti anthu amvese nati si chakudya chimene chimayipitsa ndani munthu koma ndi chimayipitsa munthu ndi chani ndi chotuluka. Nawo chotuluka chine ndi chani ndati ndipitirizeni tufika kwe ndaophuza kodi tatimveseseni ndanafuruza verse 17 ati verse 17. yeah Simudziwa kodi kuti zonse zakulowa mkamwa zapita m'mimba ndipo zitayidwa kuthengo? Koma zakutuluka mkamwa zichokera mu mtima ndizo ziyipitsa munthu. Pakuti mu mtima muchokera maganizo oyipa, zakupha, zachigololo, zachiwerewere, zakuba, zaumboni onama, zamwano, izo siziyipitsa munthu. Koma kudya samba m'manja sikuyipitsa munthu ayi. So Yesu zimene akuthana kuti chimene chimayipitsa munthu tikamati munthu ali clean ali unclean chimamupitsa munthu ndi chani mtima wake. Mtima umene sunazipereka ukha kwa Mulungu umeneyo ndi mtima otani wodesedwa. Ndikhulupirira tinoze nepe mwachikana tikamabwererano chipangano chakale tikamawerengana akamati ndi wodesedwa inzo titha kumvesesa noti nkhani yekuyimwe kenali nkhani yachani yazathanzi inosopano. Nkhani yeni yogwirika pano batha vesa ndonera kuno tikamati munthu ndodesera imene nimavekera nthawi imene chayo kuti chincha chipembedze wogwira icho wadesedwa kuti nchimozimozi zotono munthu amene akusera ndi tchimo akugwira tchimo nayenso atani wadesedwa. Tchimo limadesa and tchimo loyoka kuti ngalikali mwachani mwa mtima wake. So mwachita munthu amene ali mtima osakonzeka mtima amene sunabadwenso mwasopano munthu amene ndi wotani wodese. Now ngati ali munthu wodesera waja mapita wakachise samaloda pita wakachise ndito mwachilena salovomerekeza pamaso pandani pa Mulungu. Ndikhulupirira tikumvana menepe. So Yesu anabwesa kuwala kwina kuti anthu amvesese zinthu zine wider context kuti mmene mmavesera kudesera kucha mumvesere ndi tchimo limene madesa ndani madesa munthu. Nawo tikawerenga maulo saja titavesa nakamata anthu oziyeresa okha akudya kankhumba akudya kakhusa akamba za anthu amene akuchita chani machimo mapita chani anthawe amene akuzidesa. Ndikhulupirira tinoze nepe. Right. So Yesu akutambasula chinthu china. So ndikona Afarisi anatani atanakwiya naye anakhumuna ifari kwayo kungosamba ni mmanja watani wadesera. Ifari kavesera kuti munthu akadya kankhumba akadya nditi bayo nthawi watani wadesera. When the real issue nkhani yachani yazathanze imene je imene wakonda anthu ajana no izi nzoyedesera izi zotani nzodesera. Even nkhani ndotono munthu akutoka mafinya chani akandodesera munthu afunika pa quarantine mawalire
kumayo aja amazinika menje nkhani yajani yachipembedzo amazinika bejo so Yesu anazo no chimene udesera munthu ndi yani ndi mtima wake ndikhulupirira kuti limoza kwakule right so Yesu amabweresa kafikisira so ngati nkhani ili ku desera ndi mtima wa munthu ndino munthu afunika yani afunika chipulumutso munthu akusandika ochimwa osalifa zimene akuchita koma amene mtima wake ulili fuati mtima wake ndi wakuda azitusa ntchito zatani zoyipa ngati afuna akhale olungama ndiye chambira chimene funa chizinthe ndi yani mtima wake ndiye ngaziyo chafunika apite kwa ndani wa Mulungu pamene Afarisi amakhupa tokhe kuti munthu akhale woyera ndiye asame m'manja chonje ati ndiye munthu ndoyeresera ndikhulupirira tomozenebe ndiye akagwira kankhumba kaja amona atayenda ndachimwa ndi munthu ndiye adikira mpaka masolo akafika masolo abasi ndamasulira ndili kuno bwino msopano ndiye kwayo mbali ya chipembedzo amona tali bwanji ali bwino basi osati nkhani yeniyeni ya tchimo limene madesa ndani madesa kumwa Mulungu amangofuna ati aphunzitse ndikhulupirira kumvana amene Yesu akwafunikizira nkhani awuzi straight kuti tchimo limachokera pati right ndipitirizeni Machitidwe 10 verse 9 Machitidwe 10 so rona so ophunzira aka Yesu anaiso ndikavesero komweko kuti no amwina anthu achikunyerera aja ndodesera kumutheratu so anthu amatengati anthu okuti ndi anthu achikunya ngati ifeyo oti simphaidwe ndi mfantu otani okuda kwambiri right 10 Machitidwe 10 verse 9 verse 9 kwa mwa make pokhala pa ulendo pawo iwowa mmene analandikira mudzi Petro anabwera pa chindwi kukapemphera ngati pa ora lachisanu ndi chimodzi ndipo anagwidwa njala nafuna kudya koma mmene anali kukonzekera chakudya kudamgwera ngati kukomoka ndipo anaona pathambo patatsekuka ndi chotengera chili kutsika chonga ngati chinsalu chachikulu chogwiridwa pa ngodya zake zinayi ataona chinsalu chikusika eri ali ndi njala muchinsalu chomwe yani verse 12 aliya mmenemu munali nyama za miyendo yanayi za mitundu yonse ndi zokwawa za madzi ndi mbalame za mlengalenga ndipo anamdzera mlengalenga ndipo anatauka Petro ipha nudye koma Petro anati iyayi Mbuye pakuti sindidya ine ndikale lonse kanthu wamba ndikonyasa ngombe mene so Petro anati ine sindimadya kanthu wamba kapena kutani konyasa ndi muone zimene Mulungu anamuzalira verse 15 ndipo mawu anadzeranso nthawi yachiwiri imene nakuti chimene Mulungu anayeretsa usachiyese chinthu wamba verse 16 ndipo chachitika katatu ichi ndipo omwepo chotengeracho chinatengedwa kunka kumwamba chomwana umenewe so atamuza kuti chimene Mulungu ayeretsa usachitenge chotani chawamba mwanjira ina nkhani yaikuina nayo panali ya china Cornelius tuzaka china Cornelius nabwere so pamene amabwera ila akhale Mulungu sanapange izizi adakanga anati safuna atani akumane nawo chifukwa chani chimozimozi ngati Afarisi anayendikaganiza kumwe kuti ona mapito kunano anayendikaganiza kuti makusana ndode amatha kugwira munthu wokufa yekha amathaje china chicho sipaja akamugwira chinthu yoti ndodesera mpaka nya mwina asaini magazi atuluka ndi atali kuna ineso ndodesera ndizinga zonsezo zinayi ngatuno anthu ndosadulidwaso ndi chimpwirikiti cha zinthu zimenezo ndamana makusana wala atabwera sindingati so Mulungu anazono ako chimene ndanatuno ndachiyeresa ineyo chimene cho Satani mwachinana Mulungu akutha mupesa natuno chimene chikudesa munthu ndiziyana na Yesu zija ndi yani ni tchimo koma pamene Yesu afera anthu yeti nkhaniyo kuda ndi kuyeresera nkhani yoti uli ndi Yesu kapena suli ndani ndi Yesu pokamba za nkhaniyo tati verse 17-20 aliya verse 17 ndipo pokayika Petro mwayekha ndi kuti masomphenya adaona kuti chiyani taonani amuna aja otumidwa ndi Korneliyo adafunsira nyumba ya Simoni anayima pa chipata ndipo anayitana nafunsa ngati Simoni otchedwa Petro ayekerezedwako ndipo amene Petro analingalira za masomphenya Mzimu ananena naye taona amuna atatu akufuna iwe komatu utauka nusike ndipo upite nawo
kaika mabona amenepe so amuna amene anali achikunja sanali ayuda nanozati iweyo upite mzimu ndi amene anozati pita uta upite nawo mwanja eno pokamba zako yenesa ndikudesiba nkhani yaikulu alimakamba zintani za anthu achikunja aja ndikhulupira tinozenepe kumene mulungu akutaka na mafuna tuonembe tawerenga pa Ezra 9 verse 10 11 Ezra 9 verse 10 11 atiya Ezra 9 verse 10 11 kuti Petro adakakaika bwanji fare izimana mzaru sakaike fare amatana amakaika Ezra 9 verse 10 11 atiya Four 440. Yeah, 440. 9 Ezra 9 verse 10 11 atiya Verse 10. Ndipo tsopano Mulungu wathu tidzanenanji pambuyo pa ichi pakuti tasiya malamulo anu amene munalamulira mwa atumiki anu aneneri ndi kuti dzikolo mumukako likhale cholowa chanu ndilo dziko lodetsedwa mwa chidetso cha anthu amayikomo mwa zonyansa zawo zimene zinali zaziyambire songa inga kufikira songa inzake ndi uchisi wawo pano nenepe alidziko mumbirako ndilotani lodesera ifanya anthu amene amatani amakhala so ipangano chakale munthu amatha kukhala sotani lodesera ifanya zimene ali so ayuda amangotengana anthu achikunja onse ndotani lodesera basi dengatalo lodesera muyandikana nawo so ngati ayi pamene akuti yayi kuzera mu imfa ya Yesu ine ndayibisa chani mwanyera nakaveksedwa no anthu achikunja ndodesera kazatani zapita zimene zija ndikhulupira timoza kwa kule right so Yesu akubweresa kavekesedekeni right so nkhani inali nkhani yaikulu even tikaona apa yani tamona ni Leviticus 7 verse 32 aliyani Leviticus 7 verse 32 aliyani Leviticus 7 verse 32 verse 32. Hana lese dana ni serious mundanga ngani ndipo mwendo wathako wakudzanja lamanja muupereke kwa wansembe ukhale nsembe yokweza yochokera ku nsembe yo zoyamika zanu mwendo wathako wakudzanja lamanja ukhale gawo lake la iyeyu mwana wa Aaroni wakubwera nawo mwazi wa zopereka zoyamika ndi mafuta pakuti ndatengako kwa ana a Israeli nsembe zoyamika zawo nganga ya nsembe yoweyula ndi mwendo wa verse 25 25 pakuti aliyense akadya mafuta anyama imene amabwera nayo ikhale nsembe ya moto ya kwa Yehova munthu amene akadya awa asadzibe kwa anthu a mtundu wake mwanjira munthu asiya kukhala mtundu wachani wa Israeli ari mukudya mafuta amene anali pa nkhani yachani ya nsembe imene upereka ari iwe basi watani uchokepo so nkhani ya kudya zinthu zimene muwanesa nayo nkhani ya serious now chifukwa tino iyo amayitengera tino ndi nkhani ya kudesera mono tikaona muno kuntu na tino nkhani yakunena nkhani ya zathanze tete amene kuona 1 Corinthians chapter 8 kwa Korinto nkhani inavuta so 1 Corinthians chapter 8 chapter 8 verse 1 koma zazopangidwa nsembe kwa mafano tidziwa kuti tili nacho chidziwiso tonse chidziwiso chitukumula koma chikondi chimangirira so pa verse 1 uthandiza kuti anthu amatenga zinthu ukazipereka nsembe kuti ukadyese kwawo
amafano akamaliza amazibwesana kusika kumatani kumagulisa ndi anthu akhristu ena amakhala okhuzidwa kuti tikaje zinthu zondiza pino mafano zimakhala ngati no nditi akudya no zinthu zachani zodesedwa paja mafano ndi odesedwa ndi amwe makusa nditi khatira chimwe ndi nkhani imene akufuna yankhe pa ulapa zili ngati pano pamene makhalira kuti no timadya zinthu zona no amazimba ndi halal uyesa khali ni nyama ngati primo ya mamlemba ndi halal zimba mamlemba ya halal ndeti ni zinthu zololera kwa ndani kwa asilamu kodi mkhristu afunekaje zinthu zoti azipanga halal ndifunse mene uyankhira apa fari fisi makhubira mulungu wa asilamu ndi makhubira milungu yosiyana so chimene amafunsa ndi chimodzi ngati mejo tembeza ndati yani ngati ena ayesa kuti adziwa kanthu sanayambe kudziwa monga ayenera kudziwa. Verse 4, 10 verse 4. Verse 4. Sono kunena zakudya zopereka nsembe pa mafano tidziwa kuti fano sili kanthu pa dziko lapansi ndi kuti palibe mulungu koma mmodzi. Pakuti ngakhale iliko yoti yonenedwa milungu kapena mwamba kapena dziko lapansi monga iliko milungu yambiri ndi ambuye ambiri koma kwa ife kuli mulungu mmodzi Atate amene zinthu zonse zichokera kwa iye ndi kufikira kwa iye ndi ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ife mwa iye. Tamana mene so pala kuti akwaku pali mulungu mungati mmodzi mafano onse sikanthu kapale ambuye ambiri kapale zizo kwa ife sijani sikanthu pali mulungu mungati mmodzi. Uwona menebe so Paulo zimene akufuna yankhe ni nkhani ya serious patikaona Ezekiel 22 verse 3 ana nena kuti anthuwa apembeza mafano ndipo azilesa tikuona menebe so tikabwera kukana matera amene ngatepene kwa mafano ife sitikhala ndotani odesi ona wende verse 7 so Paulo kuti yazizunzajabe sikanthu ati komatu chidziwiso sichili mwa onse koma ena azolowera mafano kufikira tsopano adya kumonga yoperekedwa nsembe kwa fano ndipo chikumbumtima chawo popeza nchofoka chidetsedwa. Mabwana meneka so chimene chimadetsedwa ndi chikumbumtima zingati no munthu achimwe timozenewe wayakwisa chimachitika chano mwa chikumbumtima chako makhudzike so anthu ena ifa no akugula chinthu ndakuzati ichapirika achidya adya ndalimba timene ndadya kuonekena kuti chikumbumtima chiyamba nokwatani kwasokoneza kwasusa chifukwa akuganiza kuti zinzorani zolakika tikusata imene nkhani imene tendizo ne 8 ndauliya koma chakudya sichivomerezetsa kwa Mulungu kapena ngati sitidya sitisowa kapena ngati tidya tilibe kupindulako. Mubona menebe so Paulo zinamanga beso zija kuti chakudya sichimati vomerezesa ife kwa ndani kwa Mulungu katidya kasitidya sizoti chakudya chimaononga nchida Mulungu amoyo ndani wa munthu nikubali kozenebe so Paulo amukamba straightforward because and ukubali no Paulo amuvesa nkhani nini ngugu ina nkhani ya jani ya za health nikubali kozenebe right tell is 8 verse 9 audiya verse 9 koma yang'anirani kuti ulamuliro wanu umene ungakhale chikhumudwitsa ofokawo pakuti wina akaona iwe amene uli nacho chidziwiso uli kukhala pa chakudya mkachisi wafano koma chikumbumtima chake popeza lofoka sichidzalimbika kudya zoperekedwa nsembe pa mafano pakuti mwa chidziwiso chako ofokayo atayika ndiye mbale amene Khristu anamfera koma pakuchimwira abale ndi kulasa chikumbumtima chawo chofoka muchimwira kotero Khristu chifukwa chake ngati chakudya chikhumudwitsa abale wanga sindizadya nyama ku nthawi yonse kuti zakhumudwitse mbale wanga. Mabwana amene ndipo olaona okay ine mavesatu no ine bebe ndibe nazo vuto uchita penda nsembe wet palibe zibe ntchito nezo komano ine ndikudya zimene zijazo munthu anakulu anagulapo ndipo mwanjena yakhumudwa kuti zona sugaba ngazizo ndipo munthu akhala atani wabwerera mbuyo wafokesera timozane ndawo ngazili yonke nesimjaso jani simjaso nyama yebe ina mafana ukubali timozane koma jinana rakwaku zakudya sizimati yeneza ife kwa ndani kwa Mungu because nkhani yaje kudya ni nkhani ya health 10 verse 20 10 verse 20
koma nditi kuti zimene amitundu apereka nsembe azipereka kwa ziwanda ndipo sindifuna kuti inu muyanjane ndi ziwanda. So akufuruza mbali nacho ngakhale ziyonje ansembe achimunyama apereka nsembe azipereka kwa chani kwa ziwanda koma ine sindikufuna inu muyanjane ndi chani ndi ziwanda. Akufuna amvekese nkhani ndi ali verse 21 simungathe kumwera chikho cha Ambuye ndi chikho cha ziwanda. Simungathe kulandira kugomera Ambuye ndi kugomera ziwanda. Kapena kodi tichititsa nsanja Ambuye kuti mphamvu zathu ziposa iye. Verse 23 zinthu zonse ziloleka koma sizipindula zonse. Zinthu zonse ziloleka koma sizimanga zonse. mwanjira ina pawa kuti zinthu zonse nzaufulu wa ine koma zonse zimene zimadani zimapindulisa. Now that you know kuti nkhani ya zakudya inali nkhani ya zathanzi uchita kuziwa nkhani ya zathanzi uli ndi ufulu nokudya ano zinthu zali zisizokhuzana ndi chani ndi chipulumutso koma ngakhale zili choncho sizotino ndoti zinthu zikuthandiza ukazidya zinthuzo ndikukhulupirira mwandike simene akuthandiza apabe so anati no kwa ineyo ndi ufulu kuti ndidye chinthu choyapelewayo kwa mafano komano sizoti zithandiza. Why? Fana nthina atha kutani atha kukhulupirira ndikukhulupirira kuti mwazi mina akuthandiza yeye yeah so popanga choice akuthandiza kuti ineyo ndoneseto ndikuang'aniranso ubale wa anthu ena ndi ndani ni Khristu fana niwe monga tisogolera anthu ang'ana ndani awang'ananso ineyo. Yeah right tenga verse 24 again 11 verse 24 ndipo mmene adayamika adanyema nati ichi ndiye thupi langa. 110 verse 24 verse 24 zinthu zonse ziloleka koma sizipindula zonse. Zinthu zonse ziloleka koma sizimanga zonse. Munthu asafune zake zayekha koma zanzake. Chonse chogulitsidwa pa msika wa nyama mudye osafunsa kanthu chifukwa cha chikumbumtima. 26 pakuti dziko lili la Ambuye. Unaona sawa kuti no pogula osafunsa so kanthu yakangotani yakugulani fani mukamba kufunsa neti akuli chineno pereka nsembe nanga ichi achimene pereka nsembe neti basi no kubalika no tangogulani basi osatani osafunsa so yayi ngati mukubalika ndi chikumbumtima ingogulani basi mwandipesa yonewe. ndikuziga kumadziwa chinthu chimene ukuchita ndichopindulisa kapena kuti chinthucho ayisakhale ndi udindo omadziwa chinthu chomwe akudya akuyika thupi mwake osati kungotenga zina zizisi ndikufunsako uthadi kufunsa komano okay umamuzaka mwakufunsira pabe nkhani nali yachimbumtima ukapanda kufunsa ndeti kumbumtima sichikufunsa uli bwino apopo ukawulibwino sichiwosoyi iyayi okay nkhani context kumbumtima ukuku nkhani nali zinthu zoti azipereka nsembe kwa mafano versus ndoti sanazipereke nyani nsembe ngarasama nyama mkaya nyama zao okay nkhani no ndapita ndasogoleriwe ndapita kusika ndiye asogolera mbuzi imene unapita musembe asiri ndati ndikuzara kuwa chikundi nayo chosokonekere nendipita pene amwe afunsaso awa imene apita nsembe asanafunsa amwe basi pasi nyama basi kunyamuka why sinufuna kano awa chikundi amachitani ndizijazo zimachitika kuti no takumana papoti lakini unazo kuti zinaphikira zolo zinaphikira lero ine zijazo kana ngitapeleka example ngale mini mani pesenebe kuti muli kupoti laki ne mudzafusa mwaphika lero kapena zolo kila akati lero abasi bidya just dadi chani mani pesenebe aho it's the same example which akugamba hapo so ati chikumbumtima yeti nkhani ndi nkhani ya zakudya zimene anthu akamaka gula amafusa akati zapelera kwa mafano kapena ayi context yake ndimene yono ndikhulupirira ati nyozenebe yeah so amauza no za mafano si kanthu usadandola nazo ya
komabe ngati mwafusa ndi akuza nene cha mafano iniyo musatenge chifanya mbalana lofuka ere koma ngati niyo mukuzwa chonadi amunthaurani muthachita naso bevuto koma muli ndi mbale oti ndofoka ukapena ine ndofoka tambukira mewe ndiyezereni basi ndapita osafusa so ili zavira mafano kapena aya foni mwamba choncho ndati kumbudira chira mangani kukuswekani mwamba kubalika muzoona mwangu usimuchita bwino pamene zindisizugwiza kusondi yako ndozimu susubana ninkhani ya chumutima chako chabe ndikubya ndinozene right tumbiririze verse 27 again verse 27 yeah ngati wina wa osakhulupirira akuyitanani ndipo mufuna mupite mudye chomwe chiyikidwa kwa inu osafunsa kanthu chifukwa cha chikumbumtima yeah again akuyitana munthu oti sakhulupirira ndapita abwebwe andezofusa okay ichi bwanji chamafano ayi ndiye mukudika atakuzeni ena zala amasindijaya ni mambo olabisa zinthu ingoja anosarani osafusa 10:20 aliya verse 20 koma ngati wina akati kwa inu yoperekedwa nsembe musadye akuti yopereka nsembe musarani musadye ndi ati mundani chifukwa cha iyeyo wakuuza ndi chifukwa cha chikumbumtima yeah 29 ndinena chikumbumtima si cha iwe mwini yeah koma cha wina yeah pakuti ufulu wanga uyesedwa ninji ndi chikumbumtima cha wina ngati ine ndilandira mwachisomo ndinene bwanji chifukwa cha ichi chimene ndiyamikapo mupona imeneve so Paulo akufotokoza how to navigate it 10 verse 31 aliya verse 31 yeah chifukwa chake musakhale mungakhale mudya mungakhale mumwa mungakhale muchita kanthu kena chitani zonse mulemero wa Mulungu muona verse pamene wachokire zonse mukamachita muchita kulemera ndani wa Mulungu si za zero nzano amwe ndi nzako mafano ayi mafano so ndi jana udenga amba kudya nzako yakhumudwa sumuchita kulemera ndani wa Mulungu ya koma akufusani amwankhira ndiona da akulu azona tino akhumudwa basungu asiya nuso koma sali chifukwa cha iwe koma sali chifukwa iwe fanya nzako ngani yeah chifukwa cha mbalero chifukwa cha balena iliza ndabiyana verse tubiriza verse 32 aliyo verse lisukani osakhumudwitsa yeah kapena Ayuda kapena Ahelene kapena mpingo wa Mulungu kumeneka ipo paja Ayuda ndi amene amatengera kwambiri zodesera ndizo dani zodasede usadesere Ahelene isera yakhumudwitsa bwanji nzako nje wosakhulupirira kuitana ndewe zimfusa namwene njodesera abe naye akhumudwa obviously fade ndi munthu oti ndosakhulupirire tinozenebe kapena so mpingo wa Mulungu wayi fade nonzako ngakhala mpingo wa Mulungu mano chikumbumtima yake njodani chofuka taona amenepe so sakhumudwitsa aliyese osafusa aso yeye koma ngati mafusa zanu ndofoka osarani osachita nazo ndikhuya zimenezo osakhumudwitsa Ayuda Ahelene komanso mpingo wa ndani wa Mulungu ndikuti ukhazi ukudya zotiza kudya sabata osafusa wafusa iweso usiye basi ngati walenza kufoka koma ingojadi basi tendibilize zinthu zonse osafusa chopindula kuchanga koma cha unyinjiro kuti apulumutsidwe asonkhane yapawo inayi kuti apulumutse chani gulu lonse ndikhulupirira lomwezenebe tendibilize mu chapter 14 Aloma chapter 14 ndikhulupirira nkhani yamveka bwino right Aloma chapter 14 verse 1 aliya chikhulupiriro chapafoka yeah so alamba zanu kufoka so nkhani inavuta so kwa Roma aso nkhani imwe 10 aliya ndipo iye amene alofoka chikhulupiriro mumulandire sikuchita naye makani so munthu ofoka mumurani osachita naye makani paja ofoka ukonda jamafuzali inja mafano kapena ayi amune mafano basi musarani musajile nazo sitembe ndaliya munthu mmodzi akhulupirira kuti adye zinthu zonse koma wina angodya zitsamba wakudyayo asapibuso osadyayo ndipo osadyayo asapibuso wakudyayo pakuti Mulungu wamulandira Mwana mene so nkhani yakundi yotno akudya zitsamba what munthu ofoka paja kamufusalizi nzo amafandisa ajaso nyama aja jani zitsamba zo nkhani yakundi imene so wina angoya zonse sakufusa so basi ndato ngaziyo nje musachite naye makani musiyene wakudyayo alanda ndi Yehova amene wina
mosapepusana yayi tiyenda ni verse 3 verse 3 wakudyayo asaweruze osadyayo ndipo osadya asaweruze wakudyayo pakuti Mulungu wamulandira. Ndani iwe wakuweruza mnyamata wa mwini wake. Verse 14 ndidziwa ndipo ndakhazikika mtima mwa Ambuye Yesu kuti palibe chinthu chonyasa pachokha koma kwa amene adyesa chonyasa kwa iye chikhale chonyasa. Mabwana amenepe sopala kutaku palibe chinthu chonyasa mwandani mwayiyo chokha yere koma amene ali khazeli chonyasa kwa iye chikhale chotani chonyasa kodi ndunjani chikomutima chake yere timosenepe verse 15 aliya koma ngati iwe wakuchitisa m'bale wako chisoni ndi chakudya pamenepo ulibe kuyendayenda ndi chikondano. Usamuononga ndi chakudya chako iye amene Khristu adamfera. So nkhani ya chakudya nene ya serious nthawi imene panoponso ndikhupa ni nkhani ya serious nkhani ya chakudya ndi ya serious panopo nthawi imene sana nkhani ya chani ya serious re man munthu anamuona zakakudya izi ndera basi ndakhumula kwambiri bwana asogezona basi ndithu ingani ndiona nokuze 2015 mwadebeli wakabeli commissioner kani ne ndiyosengeza akuti asogera kumbizini ina asogezona ndithu asogera jande sizibi ne ngani ndo straight ruzona ana asogera ndithu anayima balonzo kwimesa game ndini asogera balonzo utani bada asogera ndithu akutuka ngani ngono ndithu asogera ukayima pachiwaya kukula chips ndithu asogera ndimwa fanta ndikumanya ndikumamwe ndithu asogera ikai adaku then mbona ga ine mena kanuza nkhani ndikona ngata kamba soto napita mu Nest House linkazi wachiseri kana hayi ngani nota dawo hayi mabaji wa akuje chips ni ukakona ni wanakhumula ndasogoleleyo bana ujenziwa kazi ngamba zangu kazi kesiza kwile akujaza bafira dingosi akubya dingo kolona dishuga yawe yawe ngadiyo abera kaduza agale uno akhumulwa kwambiri nde ukamabakazi ndigaziwe zozo ndizinosena kuti zitha kukhumudwisa di anthu nkhani yanja kudye so ndiweyo kupanga zinthu zako ifano ndi fulu uzisamalira so akhristu ena muli nawo ndikhulupira tinozenebe koma kuti si cho desida mwa iyo yokha 10 musofoten aroma 14 verse 17 aliya verse 17 pakuti ufumu wa Mulungu sukhala mchakudya ndi chakumwa koma ndikhulupira ndi mtendere ndi chimwemwe mwa Mzimu Woyera. Ufumu wa Mulungu si mujani muchakudya ufumu wa Mulungu baja unadza pamene Mzimu Woyera wapasidwa wandani kwa ife wa Pentecost so amene ali mfumu ndi anthu amene ali otani upumusidwe timozenebe so nkhani ya chipumuso sili mujani muchakudya chimodzimodzi ngati Yesu anawuza makusana chimene chikudesa munthu ndi chani chipanso munthu akhale chimwe ndi chani unclean ndi chani mtima wake si nkhani zimene akudyazo yani kapena kuti wasamba kapena hayi ndikhulupira tinozenebe alright Roma 14 verse 20 paka ndikuona lena verse 20 usapasule ntchito ya Mulungu chifukwa cha chakudya zinthu zonse zili zoyera zonse nzoyera tiyeni koma kuli koyipa kwa munthu amene akudya ndikukhumudwa so munthu ukudya ndikukhumudwa kwa hiyo njorani choyipa koma tuno osapasula ntchito ya ndani ya Mulungu paja Mulungu anamuza ndani ndani Petro muzera ku pita ndani pando ndani ndiwera anthu aja ndachikunja anthu aja muganiza chino anayo no samadya zinthu zodese Majeta zedesele ngani zati sana jeko sana kukhuze ko zinthu zoti no zodese amasunga miyambo yonse yokuti azikhawira anthu amene aja hayi mwanjira anthu aja tikatengera malamulo a Chiyuda pa nkhani yodeseda ndi ya clean anthu aja nayo otani odeseda straight kana muzana ku zimene dese msalatani mwanjira Mulungu obwesa kavekiselekera so mfumu wa Mulungu chiniliwa ambakisa munthu akale odeseda ndi chani mtima wake Yesu anafuza yonje so abakuzi akulu te invest ndana oriyan kuli kwabwino kusadya nyama kapena kusamwa vinyo kapena kusachita chinthu chilichonse chakukhumudwitsa m'bale wako chikhulupiriro chimene uli nacho ukhale nacho kwa iwe wekha pamaso pa Mulungu wodala ndiye amene saweruza mwini yekha zinthu zomwe
iye wazivomereza. So tikamakamba nkhani zakudya ndiwodala ngati iwe zimene waziyenerezazo suzisusa wekha pati chimafuna ndi chikumbumtima ndikhulupirira tinozenewe chikumbumtima chako chikamakususa umakanika kufikira pamaso pa ndani pa Mulungu foro makhulupirira watani wachimwa ndikhulupirira tinozenewe ngati asogolerawo muganize kuti asogolera amene amadya chips ndi Coca-Cola ndi mayenda munjira mukupanda manyazi muganize kuti anzawo angayitaniwa kuti akalalike sangayitani fara kona ati ndotani ndiwochimwa chifukwa aina wasala akhulupirira nawo pamene asogolera amene akumazi iwo alibe nazo nyani kumumtima ali kuno bwino. Okay, then 14 verse 25 yeah. Nditule chikhulupiriro chimene verse 23 imeteyo 22 ndo iningana 10 verse 23 yeah. Okay, I nasa maliza. Chikhulupiriro chimene uli nacho ukhale nacho iwe wekha pamaso pa Mulungu. Wodala iye amene saweruzika mwini yekha zinthu zomwe iye wazivomereza. Koma iye amene akayikayika pakudya asutsika chifukwa akudya opanda chikhulupiriro. Ndipo chinthu chonse chosatuluka mchikhulupiriro ndicho uchimo. So chilibe sichautuluka mu chikhulupiriro ndiyo yani uchimo. Koma naye ameneyo ankati lesa ife already zija chanish mali yani boa akali boa ndi chinthu chokufa chokha. Na mpingo inake udabwisa mali boa ndi chinthu yani chokufa chokha. Ankati zothoba sosadani usamwa chipatika afita atambiramo. Ndene yathoba namba umwa ndili nzaka zingati ntakula kwambiri thoba namba kumwa ineyo bona even kwambira kumwapo nimuona chinji ndotani chodeseda ichi muona menebe chikumbumtima changa chimatani chimandisusa tinozelebe. So pali zinthu zina zotino iweyo uthapeza tino sukupanga chifukwa yani chacho kumbumtima chako koma osati chifukwa chinthu chatani cholapi ngati kumbumtima chikususa pasusarani usapani ingozisiya tinozenebe. Yeah, so izi zimene Mulungu akudana kune now 10 to 1 Agalatiya 5 verse 19 chimene chikupangisa kuti pakhale ukuda ndi chani. Agalatiya 5 verse 19 Agalatiya 5 verse 19 yeah. Ndipo ntchito za thupi zoonekera ndi zodama chodetsa ukhumba zonyansa kupeza mafano nyanga madano ndewu kaduka zopsya mtima zotenda momba vaneve ati ntchito za thupi ndi yani dama chigololo zodesa uncleanness ayika mugulu la chani la machimo nikhupira tinozenebe. Now chodesa ndi yani 2 Petro 2 verse 10 2 Petro 2 verse 10 chimene chimadesa munthu chani 2 Petro 2 verse 10 ali yani 2 Petro 2 verse 10 yeah. Koma makamaka iwo kutsutsa za thupi chilakolako cha zodesa nayo bisa chilamuliro osaopa kanthu otsata chifuniro cha iwo eni santhunthumira kuchitira mwano akulu. So pala anthu ena chifukwa cha ndale amaona kamphwa za mwano zake muone pa FB angweka za president ati kunyoza mene kweka za sogola chipani kunyoza mene ana anthu amene akuyankhula modani muzilamulira okay. Ndipo anthu amene wawa zimakupanga zolani zolalisa koma chachikulu pano no iwo amene akuyankhula akuyenda muzilakolako za chani za thupi ndiye chotani chodesacho ndikhupira tozenebe zilakolako za thupi kuziziwa zilakolako za chani za maso zimene aona zimene zimakwisa anthu atangeke ndi zimene aone zimene atani amva ndi zimene angatani angafune kuti azipeze makamaka khani zachigulu. So zonsezi ndi zinthu zimene zimakoka chikuka cha ndani cha munthu mmene mapangisa kuti munthu atani achimwe. 1 Atasonga chapter 4 verse 7 aliya 1 Atasonga 4 verse 7 aliya 4 verse 7 yeah. Pakuti Mulungu sanayitana ife titsate chidetso koma chiyeretso. Yeah, mwaona mene bari Mulungu sana ndinene ife kuti tisate chidetso koma yani chiyeretso. Uncleanness ni yani moyo wa jani moyo uchimo koma kuti ndana ife likakhale moyo mujero chimene ipangisa ife likakhale mujero ndi yani ndi moyo wa Yesu mkati mwa ndani mwa ife. 1 Timothy 4 verse 1 to verse 7 verse 1 Timothy 4 verse 1
koma mzimu wanena monenetsa kuti masiku otsiriza ena azataya chikhulupiriro ndi kusamala mizimu yosocheretsa ndi maphunziro aziwanda, maonekedwe onyenga a iwo onena mabodza, olochedwa mchikumbumtima mwawo monga ndi chitsulo cha moto. So tikamaona bwinobwino nkhani ya Daniel nthawi zambiri tikamayikamba tikapa Daniel chapter 1 verse Daniel chapter 1 ngolene kumaphunzira nena kuno Daniel 100% ere anakhala diet ya vegetarian uzawa zimene koma inali zaka zingati 3 years ali kuti ku Babuloni koma atachoka zinapitira zimene ziyazo tikaona bwinobwino life yake makamaka mapita wa moyo yake ali dziko la Cyrus ati nasala chakudya nasala nyama vinyo ndi bread chakudya chokoma mpaka masabata ngati atatu mwanjira masabata atatu anayamba kudya yani zinthu zija ndikhupira timozenepe so nkhani yakuti mavisa nkhani ya Daniel ija chakudya chimene anachikana iye anachikana ife asina iye yani cha thanzi yedi kumana lama okhala ikhambajabe zakudya zomwe zinayi za thanzi zolozedwa ndi nani ndi Mulungu. So akukutuza ife nanu kumapita nthawi zakhala ziphunzitsa nyani zoopsa yedi nato nene ziphunzitsa zona nyani want to make for this theory aliya akuletsa ukwati ositsa zakudya zakuti zimene Mulungu anazilenga kuti achikhulupiriro ndozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. So tikaona bwinobwino anthu amene akuzindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko choonadi ndi nyani choonadi ndi reality chazinthu zokhazikitsa tozati kuti pamwe njakati nkhani yakulewa kuti chani zo unclean ndiyo nzora sizathanzi za clean ndizo za thanzi koma chimene chimabangisa munthu kuti no akhale odesedwa ndi chani ndi machimo timozenepe. So akambaza kwa anthu amene ali ndi chiziwiso chimene chichi kuti no pasakhala anthu kudwesa kuti no even zimene Mulungu analoleza kuti zidya izo satani usazidya ngati ndo kuzipanga tayi kuzilumikisa zimja ndi nkhani ya chani yachipulumutso paja akuti ufumu wa Mulungu si mujani muzakudye ndipo zabwera nthawi na Tanzania ya ufumu wa Mulungu ne muzani muzakudya mmene musabisezi imezi ndi ziphunzitso zaziwanda ene stabiliza ndi 4 akuti ya 4 pakuti cholengedwa chonse cha Mulungu nchabwino ndipo palibe kanthu kayenera kutayika ngati kalandiridwa ndi chiyamiko. That's fine. Pakuti kayeretsedwa ndi mawu Mulungu ndi kupemphera. Tikamaona bwinobwino pali zipembedzo zambiri makamaka maseko za Khristu palena amakhala ndi nthawi yake sadya zina zake chifukwa cha nthawi yake nthawi makhala masiku 40 ati sadya nsomba ndi chani kaye enanso tikaona muno mipingo ena ya Khristu manera anthu hawo asamakwatire zonse zisiziphunzireka kwandani wa Mulungu because simple we kuzanyonani. Okay, tubiririza Chivumbulutso chapter 18 verse 2 Chivumbulutso 18 verse 2 Chivumbulutso 18 verse 2 aliya verse imene yamalipanga interpret kuti kulesa chakudya for example nkhumba as long as if it is received of prayer komanso ndinamva ziti nali vegetarian ina wake amanena kuti amene akuwalesa zawo kudya zokudya izi zindi mukangati azibusa amene kuchulidwa awo akuwalesa nzawo kudya zokudya za vegetarian chifukwa Mulungu pachiyambi ndi zimene anapereka kuti zizidye. Okay, tingowerenga verse here. Then I want to model for verse 3. Munangowerenga mchizungu. Muchiwerenga mchizungu. I want to model for verse 3. 4, 3, 5. Okay, tuwerenga for verse 3. Ndingowerenga mchizungu. Akuti ya. Akuti forbidding to marry and commanding to abstain from meats. Meats ni ya. Nyame. Commanding to abstain from meats which God created to be received with thanksgiving to them which believe and know the truth. Pajavyo ndani ndiyani Paulo tikapanga mabuku akose mena nalemba nkhani ya zakudya nake tilonda no chipulumutso sichili mujani muzakudya okuba timonebe nkhani ya chipulumutso kupanga tie into zakudya ndeti sili kuvesa the reality which was there tikamachoka kupita tikakhala ku zimanyanga nkhani ya ku inalipo ndena no china ine nkhani ya chipembedzo
chikudya zodesedwa ndito makhala ndi munthu wodeseda okuzikhuza wadya zoyera nditi munthu orani woyera ndikuti mozilebe koma Paulo akubwesa ndi ganizo lina kuti ziya zimene Mulungu anazilenga kuti munthu atha kuzilandira ndizilizo. Okay, mwideni Mulungu analengako nyama zote zidyedwe ngati zimene zinali after nyama after chimwe. So Mulungu inde analenga za nyama zonse mwana after sin uzali bana demarcation nthawi yanu kuti no zizoyera zotani zodeseda na nthawi yanu anzali idya zonse zoyenda nyame nthawi yanu kusipemena namba zodi zizodeseda zotani zodeseda ndikuwa ino mazanebe. So this verse of course titapanga situation mwana immediate context yake ndio na kuti no nkhani ndio na kuti no ngati pobwera ziphusu zaziwanda yeti marabo ba ziphusu zina ndeto no ziphusu zotikatenga how Paul understood it ndeto no munthu amene apanga tie in nkhani ya kadyedwe ndi chipulumutso ndete ali outside equation imene because forbidding to marry and commanding to abstain from meats which God created to be received with thanksgiving of them that believe and know the truth. Belief and know the truth ndeto no Paul anauza anthu no mukapita yet don't ask it in chopangira ujeni mount I yet so that is means also they are the ones after sin is in our desire chimoza never and it will say that is so iso okay kupanga condemn kuti no munthu asanyerero nyama nkhani ili apa ndi imeneyo ndikuya chimoza never okay komanso ine so yeah naliso ndi comment ta we amene ndi Bible yesu pa Romans chapter 14 right verse so za kukuyankhira verse 14 mimi atuengera chisungu Chapter 1. 14 verse 14 okay yeah Verse 14. I know, and am persuaded by the Lord Jesus that there is nothing unclean of itself, but to him that esteems anything to be unclean, to him it is unclean. okay so tikaona chabwino tikaona titene man clean foods amene alibonde ati Like food. okay because I would I'm persuaded that nothing is unclean on itself neno kwambira kukhani ya nyama ze because in my context kukhani ya ku Timoteo which I think what those guys were saying was true in this context because angupanga generalize tikalenga 7 ku Roma 14 we kunkhani ya ku Korinto inali middle of idols because nyama zimeje zimapanga iwa nyama zikube zimapeleka waziwanda yanja koma ku Romans kunalibe nkhani ngati imene ndipo nothing is unclean ndicho chimene inali unclean nkhani zokhuza za kudya ndikuzidziwa ni monga ziti okay ndelo so yeah so according to the context ya nkhani it's clean kuna good nothing is unclean on itself because singanene kuti mbuzi apo akuinena apo ya for mbuzi it wasn't unclean mbuyo mose munalibe mbuzi kuchira kuti imsaje komano because in new covenant it's not like kuna kuti basi ndizipira ndikuzo kuti mene ngati for example ine ndi vegetarian sinimadya yakanyama sizoti mezi mapangira nkhani chipulumutso I don't eat those things because of salvation komano ndikudziwa kuna kuti zinthu zimene zimene zimasamba chani and in more I don't like kumadwala zimangochitika kuti mina zachitika kuti ndikudwala komano sinimakumbe zimachoza kuti zimabweresa ndipo ndaonapo ndipo ndini ma prefer I don't take those things koma kuzipanga tale kuchipulumutso even verse 17 azati pakuti ufumu wakumwamba sukhala mchakudya ndi chakumwa koma chilungamo ndi mtendere kuchitenga chimene kuchilowesano mu chipulumutso ndikuona ndimene pali danger because ngati kutenga kuti chimene chinali unclean ngati kutenga mbuzi kuti inali unclean ndiye kuti tayambaso ndi kuti tayambaso kulakwisa because zinthu zimene zinali unclean nkhani ya Jews ndiye kuti ndi achina zinthu ngati ziti zimene achina middle of idols chani this is how I'm understanding ine muona wanyasa kwa yeah but in this Bible study pamene kuti mafuso yeah Okay, so okay mwina ningomaliza na alifuso wale okay. This is bad, right? okay then go ahead Can I because the spirit of prophecy is something but the command this book templars and I tell them directly to the meeting thing is the same and
maybe I should say it. It's okay. It's okay. Understand? Yeah. Yeah. And then was meat eating. So we are the whitest. Okay, muna ningo yanka moja ange. Okay, if we of course in there nango banga from the Bible as perspective. Komano if you look at many munga mabangire, munhu amene wakuza thupi la munthu akufa wachimwe akala kumwamba. Okay, gadangala. Yeah, imakufuna ndi kainga titi limoze. Okay. Inenda ndine Nazareth panga Nazareth vaenda kuza munthu akufa ndachimwe asina chimwe ndachimwe chifate now ndilija unclean. Yeah, so ngani ndo nakuti if you understand the understanding ilipo pankhani ya zathansi Mulungu anayika zinthu ziwiri kuti pali sin unclean ndi pali yani clean kuti anthu azatha kupanga away zinthu ziwiri, and I'm sure mwina ndi perspective yomwe anayiso naye pamene apanga pronounce ngazimizo also ikhulati mwavenepe kuti kudya zinthu izi. And actually if you look at it pali makotsi ena ambirimbiri which we can look at pamene makanti amene ali ndi abundance of fruits, nuts, grains, vegetables and seeds and havange subside on these things. You read the book of Country Living. I think I put it on my status one day. She said now and amene ali Mercedes akamapanga move beze malo aike boja hugo yeli kena kumazira asagwisa kuti kusanterera kuti azikatani anthu azikadya mazira kazinyine kapena watani kunguma. Now if you take that quote in the awapa most and what do you make? My point is now to know the way this sin in quotes I would put it in the sense to know is something really harmful kwa muntu akulemba in the same context mine Mungu analembera ku makosa naja na Old Testament because even in the Bible una ningo kupasa. Okay, I'll give that example whereby antanaja zinthu zoti zindi mwazi ndipo panalembera anthu atani achimwa ndithu ndikhuba ndinozeneka. Yeah, koma no lero kanisa na munthu amene akumwa mazi wachimwa understand na kudula ya moyo wake health wise sizikuyenda koma sibu titegere kuti mwina nsikana mwina ali kwa menstrual cycles ndo abwera ku church wachimwa koma sitegere una kuti mwina Yesu abwera tsiku limene azabira kumwamba. Sazabira kumwamba chifukwa ya okay, ngani ndionena kuti ngani ndikuvesa from a perspective ya the new covenant tikamati mwazi wa Yesu majosa machimo athu ndizona mwazi wa Yesu majosa ali machimo athu tiuthandazo lijana. Okay, mwazi wa Yesu majosa machimo athu zikupanganya sopano zimenezi anakuchisa ni mwazi wa Yesu koma mwazi wa Yesu mene umayimira jana moyo yake timwana ndirabwa. Yeah, so in the New Testament and has ina pasida ma images kamene zithuzi zazinthu zili kuti chipolo chakale ndete kana zithuzi ngati chazinthu ngamenezo timafunika tizipange interpret ndikuzimvesisa monga mwachithuzi yani chayimvano yasopano chimozimozi kuti amene mboyenga chipangano chakale ona kuno ara anthu sazabwera kumasasunga Feast of Tabernacles tuzana kuno zalembedwa ati ine ndizoona koma no how do you understand it chimene chimapanga mata ndi chimene chinthu kuti mozenebe ya so to help kuma blow on photo already salvation ndi kani ya za kujali spalibe connection kuma bwanji okay nde abajimeni muona ine anthu akamapisa za tanzi azikuzisa for anthu akamapisa za tanzi ama kuti salvation chikomusiyao za kuja komano okay sina nene ndili pati nawerenga yeah sinawerenga okay nangasiti kamapisa za tanzi maka kuti ndichipumusa chathu basi basi we out komano nkhani imene tikumvesa apa ndinena kuti no titawirize ne time. Okay, time tingupanga zanya. Okay, James chapter 18 verse 2 there. 18 verse 2. Ndipo anafuwa ndi maolimba nanena wagwa babu wankulu. Nusandulika mukhala muziwanda. Nzusungira mizimu yonse yonyasa. Ndimusungira mu mbalame zonse zonyasa. Ndizo danidwa chifukwa ndi vinyo wankwiyo achikolo chake. Asi akombe. So babu lado wagwa chifatu no mwazaza. Cha mbalame zonse zodesedwe ni mizimu
ndi mbalame zodedwa. So tikamaona nkhani pa ubwelezi wa Yesu chinasika ndi chani mzimu era unazikanga ndi chani nkhunda, right? Mwanjira ngati pali mbalame yodesedwa ndeti ndi mzimu koma mzimu achani waziwanda kapena mzimu otani uipa. Ani ndikawerenga mavesi ngati Marko chapter 1 verse 25 26 27 achina Marko 1 verse 25 tona ado munthu uja anapemphera Yesu, munthu uja anakuwa ndipo unclean spirit kapena mzimu otani wodesedwa anachoka ndani iye. So tikuona tuno apart from tuno munthu atadeseda ife yakhalidalira uchimo, munthu akapeza tuno atayika wachoka panso wa Mulungu ziwanda zimatha utani kumulu wa munthu je ziwanda zikamulowa ziwanda zimatha kudesa so ndani kundesa munthu lukhupira tinoze ne pakulu yeah. So there is that aspect in a unclean spirit ere makamaka kumapera nthawi, right? Ina zinangamba kale, right? Ndimafuna tifike ku nkhani ya Daniel takamba kale, ndimafuna tifike 1 Samuel 14 verse 32 ndi 33 adiana. 1 Samuel 14 verse 32 ndi 33 ndimafuna tivesese 1 Samuel 14 verse 33 adiana. 1 Samuel 14 verse 32 33 audiba. 1 Samuel 14 verse 32 ndi 33 audiba. Verse 32. Ndipo anthu anathamanga zowawa nazo natenga nkhosa ndi ng'ombe ndi ana ng'ombe naziphera pansi. Anthu nazidya zili ndi mwazi wawo. So anthu anambo kudya zinthu zizili ndi nyani ndi mwazi. Tikuona menepe verse 33 aliya. Pamenepo anthu ali kuchimwa Yehova umo akudya za mwazi ndipo iye anati munachita kunyenga kunizana mwala waukulu kwa ine lero. So anthu wanthaya Sauli anakhala nthawi yosaja ndi atammenya nkhondo anafika pa ziweto anafika kuphera amba kudya mwazi Solomon uli momo. Tikumvana nenepe ndakuti ni umatani mwachimwa lukhupira tonse nepe. And with that understanding tavesanda kuno mwazi nkhani ya mwazi mafuta ina nkhani ya chani ya zathanzi ndikhupira tonse nepe because tikamanda zimene nkhani za chipulumutso ndoto zonse zimene zinali unclean zitenge so nkhani ya chani ya chipulumutso as well ndikhupira tonse akwaakule, right? So tiyambe kuona timalizise ndi Machitidwe chapter 15. Mwezi wa Machitidwe chapter 15 tuzati nkhani zinavuta ndi Machitidwe chapter 15 verse 1 ndi 2 aliyana. Machitidwe 15 verse 1 ndi 2. Ndipo anadza ena kutsika ku Yudeya nawaphunzitsa abale anati mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose simungathe kupulumuka. So anthu anakangana ndi Paulo ndi Barnabas pa verse 12 mpaka anatenga nopita kuti ku Yerusalemu kukambirana nkhani yaiti imeneyi. Kodi Mulungu simesananda amene sanalodwa achosera pakati pa anthu a Mulungu ndi anabwereka ngati simudulidwa simutani simupulumutsira. Zoona zabosa zinali ndi zoona kuti zinali zoona ipangana chani chakale mwanji panganso pano zinali zoona zimene kudulidwa nayo kudulidwa kwa chani kwa mtima. So titaona kuno kudulidwa kumafunikabe kumakhale kwa chani kwa mtima koma anthu amene kudulidwa kwa chani kwa kunjano sopano ndikhupira tonse nepe munthu odeseda ndo landira pamaso pa Mulungu ngati ayi kunjano yakale chimampangisa munthu akhale odeseda ndi chani zimene atadye kapena miyambo ina akapanda kutani kuisata pamene kwina akutoza tuno ziwanda zimapangisa munthu akhale odeseda china cha machimo ake amtima wake usatembenuka yeti. So taona tuno kamvekesede kafunika kamveke kuti no pakati ifike poto tumembeza muzimu lero tamalitsa ndi pa verse Machitidwe 15 verse 13 ati verse 13 yeah. Pamenepo iwo anatonthola Yakobo anayankha nati abale mverani Simeoni wabwerera kuti poyamba Mulungu anayang'anira mitundu kuti atenge mwayo anthu a m'dzina lake ndipo mawu aneneri anavomereza pamenepo monga kunalembedwa zikatha izo. Verse 19 ati Verse 19 chifukwa chake ine ndiweruza kuti tisavute amitundu amene atembenuka kwa Mulungu. So kwa mitundu anauzati atali ya verse 20 koma kuti
tilembe kwa iyo kuti asale zonyansa Yeah. ndi mafano za mafano ndi dama ndi zopotola ndi mwazi. So anthu ajara kambirana nkhani ya chipulumutso cha anthu amitundu anagwizana kuti akhala ngati nkhani ya desi khuzana ndi chani ndi chipulumutso anayisi awo mwana ati komereba nika tialamula anthu akuti no they should abstain from pollutions of idols manje asamakhuze mafano china chigololo asamapange komanso asamadye zinthu zomwe zili ndi mwazi komanso nzorani zopotola komano uinoona kuno nkhani ya mwazi ndi zinthu zopotola ina nkhani ya chani ya zathanzi kuma even then anali ndi mabokoso pa nkhani kuti amvesese onse atumwi aja foera naye yakuba amene amayankhula izize ndikhupa timozenene so nkhani ithamakambirana amene zinazo leno komano chakulu chimene mnakufuna kusimikiza njina kuno chimene chimamangisa munthu akhale wodeseka tikapita kupanganaika imene amavesa seriousness ya kudeseka tiitenge imene jaitika so pajani pachimo ndikuzindikira na kuno chimene Yesu anabwa kuzamanga ndi chachikulu chifani even ife lero dakatno tili still under system ine bwezi zilira anthu odeseka akali ife kwa nthawi ngokwera basi paso odeseka Yesu nakakuzana na ndo sukwazi right kuma ndo ndikuona no the reality itabwera ndife anthu oyeseda natika gonjera kwa ndani kwa Yesu Kristo so we know iphuziro lathu la Daniel's diet.